media king. Hey, Baba with a smile. You understand? So my people, if I see good news, I go need to broadcast am out so that my people go hear as e be. You understand? Wetin I dey talk about now? Now, T40 perfume life. Oh, but the perfume, e dey scent like ororo. And truly, truly, e be like ororo. Original perfume, perfume wey be say you go use spray am for your body. 2 days, you go see the perfume for your body. You go see the perceive am. You understand? Perfume wey be say if you arrive anywhere, na that perfume na go announce your arrival. So, ladies and gentlemen, you are welcome to this place. Na that kind of perfume na I dey talk about. So, which perfume? Na T40. Even for inside your car, ogbonge perfume for your car. We get am here. See am live and direct. You understand? You see am, this one na the one wey I put in my car. This one wey since wey dey my car, my brother. No be small thing o. My car dey win. Perfume wey be say you put am for your car. Oshere enter inside. Once e enter like this, if you perceive wetin inside your car dey perceive, come on. He go love to dey sit down for your car. Bang, bang. You dey feel me so? Na that kind of perfume na I dey talk about. So, my people, so if you need this T40 perfume, wey be say you go dey spray for your body, go Google am. Number one, www.t40.com. Google am for there. If you no wan just Google am for there, just enter this my platform, Umewa Talk Show, live and direct. You go see their link there. Make you just click am. They go land you for T40 Palo Zam Zam Zam. Just reach there. Select anyone you like. Better perfume, better perfume wey contain oil, no be water. Una dey feel me so? Na so e just be. Na oil dey make perfume dey last for body. No be so so water wey dey spray pif, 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 like say you dey spray coronavirus comot for the street. I greet una with better style. One love. I order my drink. Yes, so I don show. Today go dey sweet. No, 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 no. Draw this music go back for me. Draw this music. Osamacha don come o. Oh yeah, let's go. Happy weekend to you guys. As I dey dance, make una dey dance follow me. When I order my drink, go I order my drink. Asokene papa. Obio. Okay now. Owe. Ama safia uye mila. Gege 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 gege. Atu samaya. Gege gege gege. Atu samaya. Tatu samaya pasa. Okay now. Okay now. Okay now. Basa. Tatu samaya. Tatu samaya. Oh, this music, I need to show this music love. This music carry me, e carry many, many, many meaning. When I show am love, when I subscribe for this music, I wish you I love. Asokene ye, gege, gege, ezegide o. Don't play for. Ayi no ye, ige mi o na de pensi, diga ye gbe me gere, no de la la mafioto, la pata mai. This music na for presenters. If you nyagbe. Gbe mari regbe. Itwa yo balegbe na magi Moses la promised land. Yeah. Hey, this music be like no get nyash. Tatu Osama, gege, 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 chaka, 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 Iwana ọrụ na ha kpere, agọ na kpere, na ndị ha music. Nke a It goes to you are a platform here, because okay, Emi agbete we, osenege penete baka, emi agbete we. Efe wona yi, wati efe re, efe lolo, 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 lolo gbete we kia. E lolo, lolo, e lolo, lolo gbete we kia. Lolo, lolo gbete we kia. E lolo gbete we kia. Ona ga wo ye e. Ona ga ri o ye e o. Lolo gbete we kia o. E lolo no re patro, petro, patro, pato, pato, Italy. Lolo gbete we kia ne o. Ona ri o ye ga o. Lolo, lolo, ona ri o we ga o. E lolo, e lolo, e lolo. Uwe ba pan, uwe ba so o. Lolo, lolo, efe. Ugbete we kia. E lolo gbete we kia o. Ona ga sale kia yo ya o he o. E lolo gbete we kia. Ona ga sale ya o he. Lolo gbete we kia o. Ona ga sale kia yo ya o he o. E lolo, e lolo, monu we koko, ona ga sale kia yo o he. Lolo, lolo. meke meke awe yi. Eni gbe agi abuse vitali. Umami enu wa yi ro owu were. Una wo mo nu we bie. Ewe ki aga sale ki aya uwe o. Lolo. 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 Owu. Lolo wu. Ẹnu rẹ yari èrò yóò wá. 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 Wá o. Wá. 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 Wá o. Elolo nọ re Prato. Prato Vitali. Elolo nọ re Prato Vitali o. Ewa ni yẹn na fia e fia da. Elolo nọ me bie palo. Ome ba be patro. Ome ba be pato to pato to pato to Vitali o elolo na fia e. Obo kan bi e obi obo kan e na mu ke Nigeria re o. Elolo we no ya gbigbi agia. Ọmọ ni na wi yẹn gbigbi agia o. Ọmọ ni gi wi yẹn gbigbi agia. Elolo na gari e ki o. Since wi yẹn gi yi winu po. Lolo na ga si ki ayo uhe o. Wa, wa, wa o, wa o. Emi ya vele, o vele, wa o, wa o. Lolo, wa kwan se nu we kin, wa we ra no kin, era no wo mo we kin o. Era no wo mo we kin o, lolo. Ọmọ na mu ke Nigeria re o. Ọmọ ni ye mu ke Nigeria re. Ọwọ dọ me nu wa go me gbaro ọmọ. Go me gbaro ọmọ o lolo. Unari ọmọ na gari ere o. Iye pa gari Iceland. Obi ere yan ya gwa le ba ede. Elolo nari ọmọ o nari lagwa. Ona ga sale ki ayo we o. Ikwo ni ikwo ni wa dan yo me. Wa ga omo pianu wari e. Wa ga ga o pianu wari e yo wa. Wa ga ga o pianu wa si ọmọ ae na o. Ọmọ ave lolo. Ọmọ na si ọmọ ae na. Lolo sale ki ayo mo e o. Uwe gi bleed, yo gi bleed. Ete gbọ ni sa. Ete ni ogi gbọ e. Ete ni oga gbọ e lolo. Ba san ba van o. E kapi ni don kian fian wu. Mo si yi ko e ni. Ori gbo, o fian. Yini. Ori sugbo baba. Ona mu di. Àwọn náà lẹ̀gẹ́. Ọ̀nà kò mú dédé yúyé bí ẹ pa lọ. Ọ̀nà tó tá yìí bá ẹ. Èkè náà tó tá yìí rí bá ẹ. Ìmọ̀ ti gẹ́gùn náà yàrá ẹrú ẹ. Ọmọ yọrẹ. Ọ gbé àná wò. N'ọnwa ihe na-abụghị na kwuru. Ehi agbẹtẹwe. Iwe lolo gbẹtẹwe kapo. Elolo gbẹtẹwe kapo. Oya gbenete mu phone so. Yeah, man. Yes, so my people, I greet you now better style. This is Frank Victor, the Umewa, one of the universe. The social media king, the social media Cubana, the social media Otutu, no more, no one. The social media Gbomo Gbomo, Baba with a smile. Here's my drink. Hawaiian. Wa tọrọ adia. Yes. A video na wa gume ga yo bele go sumo moni. Wa ga ya gbagia na tina ana tia igbagia. Agbagia ana tia igbagia. There is love in sharing. Also na fion tia ye, that's why they share am. You understand me? Don't be stingy. Share the video, click the share button and share it to your friends and family because your friends might benefit from this broadcast. That's the reason why it's very important for you to share it. And as you are jumping in, let me be seeing your comments. Because when I'm seeing your comment, I will be happy to comment for you, so to recommend you for a good comment. Okay, you understand me now? Let's go there. Let's go there. Yes, so my people, what, oh, Menzo Sas, I see you. Iwedu, Yaruyu, glory, glory. Jenny Cluster, Jenny Cluster, Mama Vinny, Siwa, siwa, ugato. Oh, mama vini ye, uye si si si. Ọmọ ni gbígbá ni wà bùtà wà bí yàrá yàrá. Òwe nu wà yàrá, ẹ̀rí yóò wà ń fa. Ìmọ̀ ni ẹni gbé, ìmọ̀ náà gbọ́ bá dọ̀lẹ̀ dòjì. Oh, ìwà ọ̀yẹ́ra. Eranugi, Ambassador Dada Masi, Iwedo, Okpepe, Okpeano, Enegbe, no, Eno, Ebe, Bolozo, na mi tutu. Eu, Owarato, Josephine, Iye, Iyaroju, Uwato, Pembuku, no, Teme. Eu, Ọ̀rá fẹ̀gbé, èsì wà níyé rẹ̀ níyé, ọmọ náà ẹni Truwarato, Benu Wayami Agbadiare Maredene. Baba wey this man, Ikawe Nyiri Ekpon Regiowa, Hundawe, Amaturo, Atwe Nonyawa, Nile Mata Waya Fefefe, no Mada Redion, Eredion Gbe, Abe Nahina, no we Nigesi, Wana. Oh, Koyome, Omonomo, Oye Sisirisi, Oye Kene Kene Madoyo, Wagunwe si wana ware, Fiakma yo won we. Oh, Urato Joyce, Joyce no mo no mo, Iwedu, Irita ni gbígbọ́nà, Mona Musi, no bugede ya, bugede we na Musi gbe, Ọwa yẹrẹ. Oh, Igaderuwa, oh, Yare, Yawedu, Irame Nugi, Mr. Steven Omo, Urato, Okpiano, Enegbe, no, Enowa, Ukpowe Gbarame, Emiamiau, Baba Gari, Enyo, Okpiano, Doleraji, no, Ewe, Ira, Gabiomo, Omo, Rive, Bira, Tuwarato, Bella Gold, Iwedu, Tora, Fuegbe, Eu, ebeki ni yere ni yere, alaro daro wara mie, benu wa yari ma, bari yo o ja, wo nyanga pa mare, e korieri me wa yari, e korieri me wa ga we yari, no mo do no yo boda yesi, nuda we no me no mari no ma, eu. Nara wo wo, nari ewi na choku na yo daru, Gasaida, Hunda we egero na mudia na mudia he mudia ho wa. Eu, tu wara to, wara yo pa o odogbon. Kemi kemi nu wari o boyi. Ala o da o no, eri ni karo kai, eri menu me wa kai, baba we dey smile. Eu, ijare wa hian yore o. Oge mu wa moria, omo no mo wa moria, pegi la wa wa. Ọmọ nà ọmọ wa mọ́ríà, ẹ̀rí sí kọ̀ wá wá. Ọmọ abẹ nẹ fi yé, ẹ fi nà mọ̀. Àwẹ̀ kẹ̀nà ẹ nírì, ẹ ẹ ní tẹ lárí. Ọyọ́ pé a níbi ọmọ, ọ̀nà tí ẹ fi nà mọ̀. Ẹ fi nà mọ̀ o, wà dórẹ́ ìwú ẹ fi wú. Ẹ fi nà mọ̀ o, wà dórẹ́ ìwú wíro. Ẹ tọpọ́n rí nà, ìyàn rí sẹ̀wé bùnẹ̀. Abẹ fi nà má fi nà wà mẹ́rẹ̀ nà wí wíẹ̀rẹ̀ nà wí mọ̀ níyàn yóò bí yàn kókó. Eni aderije kinami erefe. Vena refe lolo, elolo no re prato, elolo no re prato, no wo viere. Eu, oja marele, abi omo tie, abi omo pa, na he oja rire, uderi omo na tiere lolo, omo dano, omo no se ti we, owe o kan he, e o pe a, eu, e o pe a. Ẹrọ okpia, ami okpia nẹghẹ, so ẹkwọn kpanu, ẹre na vbe ghẹ ya ghẹ vbe egbo vbiẹ ọmwa, ẹre emwi nọ gba awa nọ, awa nọ vbe otọ do, elolo, awa gha fian wẹ we, awa gha fian wẹ we. Ọ gha rẹn, uwẹ irẹn ghẹ uhe khọn wẹ, ọmọ okpia ne okhuo ni biẹ ne uwẹ, vbọsiẹ ne u ma na ziẹn kia yọ ru ni san, a na miẹn ghe ọmọ okhuo nọ rrọọ. Ọre gha ye emwi ya goku, na gha ye kia ya ghan ghan, na gha ye kia ya wọwọ. Lolo, yo wa ghẹ mwẹ dia. Yes, so my people, I greet una with love. This is Frank Vito Owato. Owato right there. Ivbi Ẹdo ni ro wa keni ri si. Wa gha khian wa ghi so wa, ọna do tie iyare o. Let's move. Now, I don show, yeah, Deborah Bella, come style. As a movie me, oh. Oh, God. Wa ya to right there. Now, Ilolo, this girl, that Elolo vandalized. Let's go through the points because I dey paro. Ije wi okana mu wi okana ri ewe bu. Oma mu wi okana ri wi okana do gbegbe agia. Ije oya win na we worry. Now, Elolo want this girl to go to road work. Or when again that's one lele abi wa je. Omiogo, omiogo. No lele yo omiogo, omiogo no ya wiguri. Omo ne ije yige mu aje webo. Odafinje ona we ne girl na. Which is Lolo. Ona we ne girl na. No ya yi wini po. Yona iwinu po. Ona si okwore. Iwinu po no. But we am again, again, right. We not right with your sex. Any by Lolo. Look, boy, any career. Hey, Lolo, you go, you can view can. We like bed, no view for go. Ah, Lolo, la we gena you gena we you. Ah, Lolo, na ya na. Ele ye ban. Lolo, na ye kiale kiale le gena. Ona swan yo boy ya wo egbe mi no egbe mi no egbe. One thing in life, I want to be a dey used to. Or say na mbota me parents. Aga yebe na ya titi wo ya ga nyi wo wa. Eh? If ma obi ya hu ya ma obi ma. If you are a man or you are a woman, you have children. Let your children be your best friend. Let your children be your godson. Let your daughter be your goddaughter. Let it be your closest friend. Is your children should be your best friend. Your children should be able to confide in you as a father or a mother than confide in others. Oh, yeah, otiyan ni ori Nigeria ni. Again na, or believe otiyan ni ori Nigeria ni se. Iji no mu eri ra se eri Elolo. Ebi ya no ri asun, e dey always tell the one wey dey Nigeria. Ije pet no ri Nigeria. Oyemi ya. Obi o kan ni pe voice record, emi no sunu, ge no ri Nigeria ni. Now they hear me so. Elolo was trying to force that girl to start prostitution, to start road work, to start Iwinukpo, which again Nina refused. That girl refused and rejected. When you Iwinukpo, Elolo not one le ku, not one le ku because Elolo now ni ka kiene, ni tu gimi ya ni cho de ya kiene, de ni ya ikine ya ti push ela. Iwinukpo no ya kun gore. Yegiyan. Lolo na so le gena ku. This girl na play a voice record. Ona mugie. Oti on de bongo. Oni forward egun no de. You understand? The voice record, the girl ya ha mo ti we. Ere odafin yin. Oho no poshi ni ari Iwinukpo ni ya hozo. Gbigbi aga. Ya kokiyan. When I dey listen o, today na our hook up day o. But you know say yesterday we hang the topic yesterday because a lot of call was coming yesterday. I have to end the topic yesterday and continue today. You understand? Which is very, very bad eyes. Good luck, John. Everywhere good. You understand? Which is very, very bad. Lolo, a lot of things. Lolo Ewe, Prato. Lolo and Sylvia story is not a new story in Prato. Sylvia herself is not also a good mother. Unu yayata. Sylvia went to Norway. Sylvia was coming from Norway and he brought a man and lodged the man in a hotel in Prato when you have a man in the house. Elolo have to go and fight that man in the hotel. Lolo went to go and blend. Yeah. Which they now fight in Africa shop that Sylvia have, which make police to close the Africa shop. where cultists is not fighting, where cultists is not hanging out. They have Syria have an Africa shop, which is not a place of kofra. In Italy, Prato. Agio bo agi swen, kwa agi ma kale kwa. Ima gbe o, ina yi. Ma ruo o, ma gwa fi anya gbe o. Vene ye mata o, oro logo gbe na gi correct. Uzo ma ya ge ti yen ro o, owo gata lakpa yen wa ye sin. Eva hin na wa hin. Ona gi basu e ma so. O ga ya ron ma ron we no fi. Wa mi robot ye fi a. Yan wa yan wa pa ono ra ma gba. Yan wa yan wa pa ono ro gida. Oche. A uzon, a wa uzon. A ga de ya me ha yan kuta. You understand? We are going to be saying it the way it is. No fear. No, nothing like say we dey pity anybody or we dey judge against anybody. Who dey do bad, we dey let am know. You understand? We know everybody for Prato wey dey come since yesterday till now, till this evening, concerning this Sylvia and Lolo matter. Nobody dey call for Prato wey go talk say dem no, nobody wey no know Lolo and Sylvia for Prato. Not for even good words they dey talk about them. Nyanga, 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 nyama, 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 nyama. Na their relationship wey be say na top of the world for Prato. Top of the world for Prato, Jesus. We know say some of the callers, they still dey talk lie o. I know say about this man. Some people wey still dey call, dey put fire, dey put fire for the matter. Some are still bloody liar. Big liars. Na so Sylvia do this one. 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 Hey, I say, wetin dey sup? You understand? But for real, if I never hear say Lolo dey prison, this matter, I no go rest. It's a promise o. If I never hear say Lolo don enter prison, this matter, I no go rest for inside. I go dey saga Lolo. And e get where e go reach. And if I dey, me, I want to get better information about this issue. You understand? No be lie. As you dey now, you fit call Italian police, give them information about wetin dey happen for so, so, so city. If with immediate alacrity, police go dey there, jeje. How can you have a daughter, your own stepdaughter? You go dey sleep with your own stepdaughter. Your own stepdaughter, you go fit get mind dey sleep with am. No matter how that your stepdaughter go spoil reach, say na rotty mango. As a father, you can still handle her, you can still caution her. You can still deal with her as a father. Not for you to dey find every means, you go dey cut eye for the girl. Many things wey Lolo dey do, even to the extent im mama know. According to the brother wey dey Nigeria, say the girl don even complain give im mother about the attitude of her husband. Awa ye boy adewa o towards your own daughter, towards your own children. On a more serious note, wagi ma tell ma, a mother for Europe, you get children. You are very, very careful of those children. Make government not collect am for your hand. Now, I go dey let una dey, I go dey kill this matter gradually, gradually. Sylvia get 16 years old boy for Lolo. You understand? You get 16 years old boy for Lolo. And you leave am for Lolo. You come carry your own daughter join am. Now, things happen. Things happen. You no get the fear say government fit take these children for your hand. This thing wey dey happen, so wey dey look like joke, joke, joke. You no get that fear say government fit take that children for your hand. You no get that fear say that even that your son is not safe in the hands of a cultist, your husband wey you marry. You no get that fear say even your son, your 16 years old son, is not safe in the hands of that so-called cultist man that you get married to, who rape your own daughter. You can still, what are the necessary things that you're supposed to do not to take your children out of that man? Flew them away from that man immediately, with immediate alacrity. Make I let you know, for those of you wey dey say, for those of you say government go not give your pikin paper. This one a great opportunity for your daughter to get document for Europe. This one na the greatest opportunity wey that girl go take, they go take grant that girl paper. They go take give that girl paper for that Italy wey you dey so. They no dey change am. Na just the way e be. You dey feel me so? If you don't know, you don't know. But if you know, you know. This issue wey the mother go dey say, if they took that cash now, they no give you pikin paper. Na lie. This issue na the greatest opportunity wey that girl go take get paper for Italy. Bagan, nothing dey change am. And that man must go jail for it. Because you now, if you no come home, if you no come home, you get where this matter go reach. That your 16 years old pikin, government go collect am for your hand. Those children, they will collect for your hand because you are not capable enough to be a good mother. Where are you before your daughter was assaulted? Before they vandalized your daughter? That means those children are not safe in your hands. That means that your son is not also safe in your hands. Una go come cry, come and say, "Government don take my pikin o, government don take my pikin o." Whereas majority of our women, they are not mothers. They are murderers. They are not capable enough to take care of children. Only me when you are a mother. There are things, there are some qualities that are more than that pushing that day. That your pushing, that your labor room, na one day thing. And after your labor, you deliver. After deliverance, motherhood start from that day. The responsibility, the quality of a mother start from that day. And if you still take yourself to be a girl, na there you dey get am wrong. Some of our women are mothers, but they don't know say they be mother. They still believe say they be girl because they still feel say that they wear tight, that they wear leggings, that they wear bun short, that they wear bun knicker, that they wear bun straight, that they wear bun nyash, that they wear bun pants. They still dey look themselves say they be girl. And the problem wey they get with this one. Because if you deliver pikin, from that day you become a mother. From that day you start to take responsibility as a mother. There are some responsibility a man will take as a father, while there are some responsibility a woman to take as a mother. If you see wetin happen now, just imagine wetin happen now. The stepmother is not acting like the mother. The stepmother of that girl is the really biological father of that girl, the wife wey that one marry. Na him this thing touch now, na him react as if it's the mother. As if it's the real mother. See this kind of situation wey be say some of our man dey fail, and some of our fathers still dey fail. Some of our father dey fail, really fail. Gbovi mẹ mẹ okponu aye. Ọmwa ghẹri amẹ wa ọrẹ otẹ biẹ. Gbovi mẹ mẹ okponu aye. Ọmwa ghẹri amẹ wa ọrẹ otẹ biẹ. Person wey born pikin, if say, "Help me beat my pikin," but no spoil my pikin. Beat my pikin e different from no spoil my pikin. That Lolo, as a stepfather, you fit beat that pikin, but no spoil that pikin. Lolo, you spoil this pikin, you no beat this pikin. Lolo, you spoil this your wife pikin. You condemn this your wife pikin. You destroy this your wife pikin. You no beat the pikin. When you don't know the meaning of the words that comes out of your mouth as a man. Who were Bobby Yohani Yagbo? You dramatize that girl forever. That's history wey that girl no go fit forget for the rest of her life. Na the things wey you invent in that girl head, na the thing wey be say that girl think she go die, she no go ever forget. Even the thing, e fit still dey affect her anytime when even she marry, the man wan sleep with her, e must flash back. And memory must go faster back to that thing wey that man do to her that day. I get friend wey still dey roam around for Italy as we speak so. E dey suffer helter skelter for Italy as we speak right now. Because of wetin? Because of this one no be rapist. Im wife call am rape, but im sleep with im wife. Oyibo woman. Oyibo woman no willingly give you kpekus do. You go sleep with am. Na problem you dey. Ura nakebo, una asalebo e, are ogba o. Ebu ura asalo e, o are ogba o. Asokpia. Ọmọ na smile, gbara to we ile nule. Una asalebo e, ọmọ smile, ọmọ give we some soundtrack, some sweet, sweet words, ilade unu e, usalebo e, os use face, borrow we, egi ke we gi don, uwa ke, uwa re tla wo yo, ugba to we ile. If not, boss in the planning, Jemmy wana. Ebo na ogba o marry, o ya we marriage with Jemmy, o biye na bi omo ko ne fine girl. The girl na DJ, o yi kuru no high, ne don months. Olawa. Ona only love you ke woman. Based on when we are high, and if you want odor of that drink must dey smell for your body. The woman dey say, "No, no, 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 no." They ask the woman, and I salo, they the woman at your bale bene. What rape here? Oku na wa gba no dey you no bi mo ko den. Aye ye na, aye ye ni ma e suffer yi na. Aye suffer yi na. Ama ewe obi ami mi wa salo e. Sister ga bolo wa e o, brother ga salo wa e o. Bolo e, e iri e babe, salo e, e iri e babe o. Sister ga bolo e, brother ga salo e o. Oh, sister ga bolo e, brother ga salo e o. Salo e, e iri e babe. Bolo e, e iri e babe o. E Monday, e lolo. Umami ma bolo we patro. God. Umami ma bolo. The funniest part, hello, he was a salo. I don't want to one your sister ga salo, brother ga bolo, oh, bolo, yeah. One is a very dangerous song. Why me music ni wo. You can bolo your pikin, you will not know. Before you bolo your pikin, you will not know. Hello, I say, brother ga salo, lolo ga bolo, oh, bolo, yeah. Salo, yeah. La, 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 salo, una salo we, una salo we, omunu we koko, una salo, una salo. Uwe mu ne suno, wetin ya mu awe die. Okay, now let's go there. Iya mu wa o die, uma ya nu ya we, because we be mu wa o die. Yes, it's only an idol worshipper, an idol worshipper that will always suspect any little things that happen to him on her. Because you are into that kind of category, that kind of thing, people that always, those primitive people, those idol people, those people that always do things in their, anything that happens in my, in your home, in your home, in your home. That is the reason why you also think it was the devil work. Devil work. You put trouser. Devil no tell you say this girl wey you dey wan knack so, na my pikin be this o. You put trousers. Devil no tell you say this thing where you dey go so, na my daughter be this. You spread the hand like this. You open the leg like this. Devil no, God, if I did, God no tell you say na your pikin be this o. You pull everything. I know say e still sweet the girl. Yes o, the girl himself don spoil from Nigeria before he come Europe. Omo ni keke ne, okay, Adewebo. Oh yes. She don spoil. I want the money thing. Pikin wey never first fuck before. We dey tell ourselves the truth. Pikin wey never fit talk, wey the thing never fit enter. We know say Lolo na Lolo, e wrong, but that girl is a spoiled child. Oh yes. Oh, Monica Salone, obele kosuba money, oka wana wana wana. A graduate, e don dey bolo now. E ga obo ga bolo, sister. Osha we ma play music ni. Sister ga bolo, oh, bolo. When he was boloing you, your father was boloing you. You sleep. You want tell me say as e dey knock, you no turn, you no turn. Ewo, Chimo, ewo, daddy, daddy, daddy Laonia, daddy Ekonia, daddy Ekonia, daddy, daddy ata me mommy, daddy ata me mommy, daddy orienye, orienye we, daddy orienye. Daddy, ata me mommy. Daddy, ekona. Daddy, abalome o. Abalome, daddy. Umatoni. You no talk. How can you tell me where? Oh, eruwe saluwe. Uma shout. Uma puche. But you fit dey play voice record. I dey hear your voice record. But where the voice record? Don't man you where no wo. Where no ye wo. Why did you shout out that night? Why did you scream that night? How can you come to Europe, a 23 years old girl, even though you claim 17 years underage? Eh? You come Europe, say you don't know what they call phone number police here. You don't know what they call 112. You don't get police number. You don't get carabinieri number for phone, for Europe. Then you don't see person as your daddy salon you finish. You don't come out for outside like this. "I beg, brother, I beg. My daddy, you rape me so. But you know, you fit help me call police. My daddy rape me so. My daddy rape me. My daddy, you rape me." You no fit shout. You come dey call your stepmother wey dey Rome from Patro or Preto. You understand? You come dey call that one. You yourself, you spoil my pikin. I must tell you the truth. Usaka mori yalele weke Nigeria adia webu. Usaka mi tua. Ukekene bu wake adia webu. Ijuwe wa momo no kekeke o Nigeria adia webu. Yes, it's the truth. Omo no keke omo ke omo adia webu. Odo mu ye, odo mu yoda fun to. It's just the facts. Because do we ma keke, don't want to kele ne gbe we kin omo no dera di omo no ma gengira ma gengi we kin. Be ni so ni e gege ma ti you uti ogbalebe. Asoni asoni ogbalebe ma ni. You understand? Asoni asoni ogbalebe. Emi ni we mi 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 o mi mi wa. But elolo un down un down ori agbon ni goje. Dege ti an o ima oni ti e boni ima oni ti e boni we. Ma oni ti e boni we. Omo we we o a soro bana gi ma mu omo ria soro bana gi omo mu wa moria. E ma ni mu omo ria gi lawa wa nya gi mu wa moria. Ka ta me na e na ye ya le mu wa ya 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 ya. Omo no we a ma emi. We no ye we no wa ma emi no ma e. Can you just imagine? There is never a way again ya kolo. Oh yes, I will tell you to, I will say it the way it is. There is never a way ne gena ne amuke Nigeria na ne ya keke. You know why? Omo no we mu ke we boro na mu ye cultist obo. Tamame de lo mana hwe o si lo ga hwe. De lo ma sale geni almost na was your ye mu bie the beer parlor. What are you saying? You brought your daughter to beer parlor. What do you expect from? Bi omo mu adie we bodo mu hi beer parlor. No do agoda fun we beer parlor wo giason. Beni mana e mu ni beer parlor ye. Wa be hin pa wa hin beer pa no wa be bobo ikebe. Why? Ako pion ikebe apion. Wa be hin beer pa no wa agbobo yekun itwa. Wa hin beer pa na agbobo yekun itara. Ayi bomi na enwe. Edi mu ne beer parlor ye. Omo nu we no hin ba wa no mama gbon yari fi beer parlor. What did you expect? E custom ma isale kia yo we. Ele lo isale kia yo we. Awe no tukmo iri, nyo kikmo iri. You understand? Unless you will tell you drug, eh? That's the reason why she have to go to medical checkup very well if she was under drugs. That's another crime. No, give me the look. That's another crime. If she was under drugs, she was being drugs, another crime. Before Keluvieke. Slaying with a woman without her permission. And when I tell them about that, I'm not telling you. Without a woman give her permission, it's a rape. It's a rape. He. Wa fi wi mi ahun wa bo. Imaya yi wa on the matter na table. Wa on the matter na table. You will not bring this matter to my table at the first time. Me yet it gbegbo, okwaba, am I a small girl, a small girl, a daughter. Ovi, ovi maya, ovi ma. It might be my future wife, I don't know. Or my baby. Is my son future? My son is my son. It's my son. My son would diagnose him. No. It's a sugar mommy to my son. My son will never grow like that. My son is 7 years. No. 7 years. 23 years. Ah, big o. It's a sugar mommy. My junior brother. Understand? You want to go and vandalize it. Lulu, you want to go and vandalize it. I'll bring your picture out. Me, my woman, Lulu, I'll go on social media now. You will know the year you vandalize that girl. How can you? How can you see Lulu? What the boss now? What the boss now? You're big like this. Big man like this. You're not small. Your own stepdaughter. See am? You see the Lolo that lololize that small girl. He lololize, he use, he fire am. It is sweet am. Fresh kpekus. See fresh kpekus, e nyanga everywhere. Zazana, drive it out. Vroom, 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 vroom. Give am uppercut. Hello, ma. Wa talk, baby. Problem. Oh, yeah, no. Call. Wa talk, baby. Oge lo, owo kuoni, obi kuoni. Era ma no ta, da me ho se no the way, almost small start, no na we enwo. Ona do ya mo juice, after that juice. Oh, oh, yeah, yeah. Yes. Huh? Yes. Drug, drug in it now. Yes. Eh? Oge ke, bena ukani yere ke ne ga jeni, oge ke no mo phone ni we no ukani ta. Yes. Dore ke ne ga je o. Oge we no ta. Bo ya sunu he. De ona mo small start no ma mi e ni ya mo e juice no ya won, oge e no ya re fe ya de no bi. Okay, we call it. We call it. We call it. Big problem dey by ije, ije ba ye so wa. Ama we, a stepmother, always play role of ije. Be na ye kun mi. Okpe na keke no wa ye je. Wa, when e romo na nwa, when e nwa. When e ma yo pa show example ne, ya ni ke ya me nwa. Yes. This an evil, evil man. God punish you. Omo, ero omo mori ayo. Awu yen gwa. Awu yen gwa. Brother. Oh, you know where? What's the what? Small big point. Sister yan bolo we, brother abolo we o. Bolo we, tagiri wa we. Bolo we, nne wa we. Sister yan bolo we, brother abolo we o. Hello. What up, babe? Don't you hear? Beautiful water of Wegbe. So, e matter, e lulu, e ma, e yena. So, we are diagnosing it and we want to hear from the victim. Won ta ni ma anya no, de te, e get, e lo lo mwe, e bi ne mwe, all those things, no, you know, ya go man. Okay. No, no. That her brother wey dey come. Okay. Hello, sir. How are you? Fine, sir. Good. I want to ask you some questions. I hope you just answered my question. Okay. Okay? Yes, yes, sir. I heard that your stepfather slept with you. Is that true? Yes, sir. So what happened that day? Tell me what happened that day. How did the whole thing happen? That was it. The first day that he said I should stay in the shop, so that there was too many works, because then he brought his cultist friends to the shop that day. They were holding meeting in the shop that day, that very day. So there was a lot of work in the shop that day because his cultist friends, they were around. Yeah. And I was in the shop, and it was only me. There's no other girl. I'm the one doing those washing and the rest, washing of plates and the rest. So he told my junior brother, Promise, that there's plenty work, oh, your sister will be staying. And told my mom say I should be assisting him, but he did not tell me to stay in the shop. And he's my father, I did not put such thing in my mind that this man will do me this kind of thing. That's like, if I should say I don't want to stay, but I know there's a way he used to do those times. I used to complain, and sometimes I used to record, and so I won't be victim. So nobody will blame me. I never trusted him. My mom forced me to be close to him, to start calling him daddy and the rest, because then I was never close to him. My grandma and everyone knows he was a evil person. So my mom, for my mom's sake, I started being close to the man. Sometimes when my mom was traveling, I told her, "Please, can I stay with your friend?" He called my mom. He called my mom. I told my mom friend. So my mom friend told my stepdad. My stepdad called my mom. "Will you bring her to me?" All those kind of things. That's how she will get pregnant, not knowing that he was the one looking, not knowing me on my own, not knowing that he was the one looking at me, not those boys. Sometimes I'll be in the shop, I'll hear him telling his friends, those cultist friends, that, "Ah, babe don come o, babe don come o." Ah, I'll be surprised. I'll be like, "Ah, this is the person my mom said I should be close to." I'm this kind of person, I'm not close to my mom. I rather tell a stranger something than to tell my mom, because she will never believe me. The man told me himself that he's the one controlling my mom, that anything he wants my future to be, that's what it will be. But when I came newly, I told her that me, I'm this school person. I want to do my masters, even if it's UK or anywhere or Canada, if they can help me. They say they don't used to pluck money here, oh, that whatsoever, that I'm not the one that will decide. That whatsoever he decide, that's what his enemy will be, not me. That he will take me to Finland, and I will start my own life there, that I will not know anybody, he will just take me there. Inside my mind, I know what he was going to, what he was planning. He wanted me to be maybe standing in the road or all those kind of stuff. I told him I will go to school. I cannot go to school. People will take me back to Nigeria, because I was never begging to come to Europe before, because I know I was not safe with him. So that very day, my mom left. After begging my mom, I told my mom before she left, if I'm lying, call her, ask her, say, "Mommy, let me follow you." I use different styles for my mom. My mom said, "You know where I dey go, you wan follow me?" That's what she said. I said, "Okay." Then I said, "Okay, let me go and stay with your friend, that your friend that I was helping in Nigeria." He said, "Because of those boys that was there." I'm like, "I just came back. I just came newly. No be boy dey pursue me come," like, all those talk, like, you want to start following boys, you putting what I don't want to do, what I don't even imagine on my head. It's very, very bad. He say, "Your stepdaddy say you should not go to anywhere." Sometimes I'll be at home, I won't want to go to shop. "Your stepdaddy say you never come shop. You never." I wanted to tell her, when I was not around, don't people used to stay in this shop? Don't this shop used to move that my daddy would just be calling you every time, every time to come to the shop? And you never seek my own permission, like you just judge me and blame me. You just call me instantly. Your daddy said you are this. Your daddy said you should start coming now. And I was avoiding him big time. Then the other time again, I came newly. I was going home. Sometimes I used to go home 11, 10. Sometimes 12. We get home 12. When I get home, my daddy was calling my junior brother too, because I already blocked his number. You see, I blocked his number and everything. I was avoiding him. I blocked his number. He was telling me, so you blocked me, abi? You blocked me. So when I get home, he called through my brother, Promise, because I already blocked him. He called. I'm like, ah, from far, I just stopped the boy. Tell your papa where dey go with annoyance. Tell your papa where dey go. Wetin you wan tell me before? Wey never tell me before for. Wetin you never tell me before? Wey never tell me before when I dey shop. I was in shop throughout morning till 11. I want to sleep now. You are giving at night. You are calling me through your son's phone. What do you want to tell me that you did not tell me shop? I bounced that call. The next day, my mom, they gossiped me with that man. They gossiped me with that man that I say I'm rude, I'm this, I'm that. I'm like, what this man want to tell me that he has not told me? He said he has already reported me to my mom. That I should know that whatsoever he wants me to be, that's what I will be. I told him that he's not God. Even if he's using juju for my mom, he cannot use juju for me. That if my document is at that, in that month that my document is at, he will take me elsewhere. My mom said this thing started since I was in Nigeria. I said, this man cannot talk to me anyhow in Nigeria, or he just want to call me in Nigeria. Because me and him does not talk, because I'm talking to him because I love you. That's why, if not, there's no business with me and this man that does not like, does not want good for me. Telling my mom that who school help. Say if I go school, many people wey no go school, dey better for life. I struck my mom back. Ask my mom. She's angry because of, I told her that if people go school, they no better. Me go go school, I go better. She said, people are talking now because I cannot be here and people be condemning my future. I'm like, if you don't want it, you go back. So that day, she said there's plenty work because Scottish boys, they were around. They were around, packed boys everywhere. I don't know if he planned it. If he planned it so that I would say there's plenty work in the shop, let me see. I was washing. Even the man that was in the shop saw me washing. I was doing chores. Even around 11, I was doing chores. I came back from Nigeria. I did not rest a day. My mom, I came back. As I came back from, as I came here, I did not rest for one day. My mom, when I came back from the airport, I slept in my mom's shop. From there, started doing the shop, then go home 11, 12, go home 10, sometimes 7. Even if I say I want to go home around 7, the man will say, "What do you want to go and do at home? What do you want to go and do? You don't have to do anything. That's why you are like this." That, I feel like, okay, if I, as she said, there is plenty work in the shop. There's no need calling my mom because my mom said I should be assisting him, I should stay in the shop. But she never told me to sleep in the shop. So, and I did not put that in my mind. I don't know what he's thinking. But I've never, but I know there was a way he used to look at me and he used to talk to me. My mom is never close to me. If I, my mom said I would have told someone else, his friend. I said, if I should tell your friend, you tell me I want to bring your family legs out. Because I know my mom, even up to now, my mom did not believe until the man confessed with his mouth. My mom did not believe. So that day, he told me that I should sleep and I should wash the dishes and everything. I said, no problem. I worked all through that night. I was tired. And he asked me if I would take my bath. I said, no, I will not take my bath. So I slept in the storeroom where they used to keep those rice, where they used to keep rice, everything, those storeroom that they used to store foods and everything. I slept there. I locked the door. I slept ordinary ground. And I was like, God, I said this before. I never wanted to come. But my brother, like, it's for your own good. It's for your future. I slept in the morning, I woke up and was like, so in that cold place, was talking to me nice in that cold place that I want to go and sleep on the floor in that cold place. Like, what if I should fall sick? Was talking to me like a father, like, what if I should fall sick? Me, I never know he has a plan, but I know there was a, it was not pure. There was a way he was doing. And sometimes if I want to record him or see, record the way he's doing his behavior, he will know because my mom already told him that this girl dey record you, he dey send the record, dey give my brother. Be careful. So the man is a wise man. If anytime he wants to talk to me, he's always looking at my phone, he's holding it. So then he took me to the supermarket because my mom said someone you don't trust, you are following me to the supermarket. I said, what was she thinking? She told me that I should be with him and I should be assisting him in the shop. And he's going to the supermarket to go and buy something. I have to follow him. So I followed him to the supermarket. We bought things and the rest. In the evening again, those friends of his was in the store too and said I should work, I should stay in the shop. I said, no problem. That time around, because of the work, because of the too much work, I was feeling it already. I have to take my bath in the evening. So I said, I want to take my bath. He brought his polo and he brought polo and jacket for me. So I have to wear my own down clothes. I have to wear his polo and jacket. I took my bath. He said he will not allow me to sleep in the ground this time around, so I won't fall sick. That the cold is too much. Even if when you sleep in the bed, the cold is too much because of you sleeping ordinary tiles in the ground. I said, okay, no problem. I did not put. So now, like, before they now asked me what was my favorite drink, I said I don't, if I used to drink alcohol, like, why would I be drinking alcohol? I'm a girl and I'm a lady. He used to, yes, I'm not what your wife or anyone is talking about. I don't take alcohol. The only alcohol I take is Smirnoff Ice and it's sweet, all those kind of things. You know, like, me never dey enjoy them. I'm like, daddy, I don't take it too. Then later he asked him if me, because when he was talking about Nigeria, I was like, I was fed up of fear. Like, daddy, I fit just still follow you go Nigeria now, those kind of things, my ticket never expire. And he was like, okay, I want to go to Nigeria. I said, yes. If I have any bad thing in mind, I want to go and meet my mom and say, mommy, I for like follow daddy o. My mother told me that she herself suspects his own husband, but never wanted to tell me. He said, when the man dey go Nigeria, they always, don't go and visit my child. And I said, okay, you suspect this man. Then why did you allow me to stay with him? Is it a plan work? Since you suspect this man right from time in Nigeria, and now you are traveling and you are leaving me alone with that same man. Even if he did not do it in the shop, he will go home and say he want to go and sleep in home. Also, if he press my neck, or I died, or even if he did not drug me up or anything, and he pressed my neck and I died instantly, I was still defending the man. So when did your, like, wait, hold on? When did your mommy tell you that word? Is it after she evaluated you? Yes, after this thing. So yes, that was when your mommy tell you that he has been suspecting his husband. Okay. Yes, yes. He said he just said, hey, wetin I dey talk since then, wetin I dey hide since then, don happen. I was like, okay, mommy, you know, if I should come to Nigeria, and I would have not even still go because I don't like the man. If I dey hide am since wey come Nigeria, because the man dey always dey talk say he dey sleep with people children. Okay, now on that very day he slept with you, what happened that day? Tell me what happened that day. That day, how does it happen? He asked me, what did I? I said, I don't used to take alcohol, but I like energy drink. Yes, he went outside and put energy drink for me and drink it to me in a glass cup. When I took that drink, I was nervous and I did not know what I was doing. So that's how it happened. He took advantages of me because I was weak and everything. And my mom said she's a woman. If they take advantages of a girl, if like you don't want it. Now, after you, hello, excuse me. After you take the energy drink, you fell asleep or what? Yes, I was weak. Very, You were weak? Weak. You fell asleep. I was not knowing, I did not know what I was doing. Let me just put it like that. I did test and everything. I passed all the exam, and they are coming for the man. Okay, now. If I was lying, they would know. Now, after the man slept with you, then what now happened? When did you wake up? What time did you wake up? I woke up in the morning, like around that time, 10. To see how weak I was. Automatically, you was still controlling me. Automatically, you slept the store. Yes. So when you wake up, what will you not do? You find out that you are. I know that I found out that I was being used. So he was expecting me to keep quiet and saying, and you put money in my account, you will do this. I was just looking at him. I don't know the rules of this place. I don't know that if I shout, "Hey, police, police," I don't know. My mom did not tell me anything about the rule, about anything. I don't know. Okay, I just like, okay, let me use you don't have the police number. Instantly, no, I don't even know police number. I don't know. So instantly, I started calling my stepmom. If I trusted my mom or she will believe me or she will, and I snapped myself and I was crying and all of that. I videoed myself and everything. Instantly, I started calling my mom in a way, calling, calling, calling. She did not pick. I started calling my stepmom in a way. So I told him that I want to go home. He said, "No, not allow me to go. That he will follow me." Because he know what he did. Maybe probably does not want me to branch or anything. I said, "Okay, no problem, let's go home." So when we get home, I said, "I don't want to go to the shop now. I want to rest. I'm tired." So he was trying to make me not to talk. But me, I cannot keep quiet. So he left. I was arranging my things. My stepmom then, they were not picking their call. Maybe they think I want to ask them for money or those kind of things that I used to do in Nigeria. I'm calling, I was sending them different messages, calling different people, telling them. And before that, I started, before this happened, I've told a lot of people that there is a way my stepdad used to look at me. I told a lot of people with proof. I have messages on my phone. My mom said, "Well," I said, "Right from time, you have never called me or checked up on me when I was in Nigeria. Call me, how are you doing? Apart from you shouting and telling people that I'm this, I'm that." There's nothing that I did to my mom. I don't know what I, she did not, she's not with me in Nigeria. She have never given me any advice and tell me that, "Okay, go to school, don't go to school." I use my head to do all of that. I'm proud of it. I use my head to do all of that. She never called me and said, "Ah, what's your next step in life?" I did all of that by myself. They would have left me in Nigeria. That's what I'm telling my family. I did all of that with myself. And she was telling people that I'm a useless child. It's okay. It's okay. Now, your stepmom take you to the hospital, right? Yes, and I passed all the tests. So were you drugged? Were you under influence of alcohol? They said when I went to the hospital, they said, if I passed all the tests, if everything is true, they will come for the man, they will give me two lawyers. So I passed all the tests and they gave me two lawyers already. So they saw it already. Okay. It's all good. They knew I was drugged, yes. They knew I was drugged. Everything, there's a proof and everything. It's all good. So you don't have to be afraid. So what about your mom now? What has she said about this issue, this situation? She's not saying anything. She's saying they should forget about it. And me, I said, "I cannot forget about it." She said it was a lie. I was never raped. I said, "No problem." Okay, so good. Don't worry, everything will be fine, okay? You understand? Just need to be calm, okay? Don't worry. Definitely you get justice for this. You understand? Once you should understand, you're not in Nigeria, you're in Europe. You understand what I'm saying? As far as Europe is concerned. Yes, I never knew I have that right. I never knew I have any right to it. I wish you called the police instantly. He could have been in jail now. I don't know the law of this place. Don't worry, gradually, gradually, you get to know, okay? And the law will take its own course. Even though it's 5 years, even though it's 2 months, they will definitely take the right step at a time, okay? Yes. So you don't need to be angry, you understand? Just feel free, be happy, you understand? Every disappointment is a blessing. Definitely you will get your documents, you understand? With all this alone, you will get your document here, okay? Okay, sir. So keep your fingers crossed and be a good girl. You understand? Okay, sir. Always be a good girl. Do you hear me? Okay, sir. All right. Yes, sir. All right, take care. Bye. Yes, so my people, I greet una with love. Hello? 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 The phone is on speaker. Hello? Hello, we don pick your call. The phone dey speaker. Good evening, sir. Good evening, ma'am. Ah, bros, I send you this thing. I send you voice call. This girl dey lie. She dey lie. This girl dey lie. I send you voice call. Play the voice call first before I will talk wetin I wan talk. That girl dey lie. Na me dey cook for their store. The thing dey vex me. She dey lie. The man don even, I no dey join the man o. I no dey join the man. That girl dey lie. Uwala dey lie. If you no dey sweet Uwala, why Uwala sleep store two times? My house no far. Why Uwala no call me say, "Ah, sister, I sleep store o. Oh, my come sleep your house." Why Uwala dey lie? Play voice call wey Uwala send give this man say he come destroy am for Europe. He come separate him with mama. He come separate. Uwala no, he no dey shout say, "Daddy, I never come, make I come." When the man dey sleep with am, he shout say, "I never come, make I come." Yes, he say he never come, make he come. Why Uwala dey lie? Madam. Because say they say the thing e no good. Me, why Uwala dey lie? Tell Uwala say na me dey talk. Madam, wait. Because the thing dey vex me since day before yesterday. Uwala no be child. 23 years old. Madam, wait now. No, wait now. Calm down. Calm down. Mommy, I wan sleep store. Daddy say my sleep store. Or make he call me say, Sister Joy, me, I dey come your place. I no fit go house. Sister Joy. Sister Joy. Why Uwala dey lie say the man dey carry cultist? The man no, he no fine, he dey cultist, but cultist people no dey come the store. Sister Joy. If I wear the, You calm down now. Well, Mujani, I mean, I know water. Yeah, it's no water. If I dey hear you, I dey hear you. When you talk say the man dey carry, he don talk say me wey be go dey cook. If person touch me, if I even dey quarrel, he go say me no come spoil anybody for the store. He sweet Uwala. Why he go talk say I never come? Make he wait, pa. I will say your sis spine up, drink now. He go drink. I wan ask you. You get spine up. I wan ask you. I no dey throw anybody o. Wait, now me wan ask you question. Yeah, wait now. I wan ask you one question. No, bro, wait, this voice call. You go let me talk, madam. You go let me talk. You go let me talk. I'll let you talk. Then wetin be your problem? Voice record. Which kind of yama yama voice record wey you send for me? Wey you don dey talk? Ah, you dey talk to person, you go say calm down, you calm down. 23 years old, he say he go university. You dey there when the man dey sleep with am. He go university. Why not? If the thing no dey in mind, say he You dey there when the man dey sleep with am. If the thing no dey in mind, say one talk to mama husband. Wetin dey do for store? He no go take phone, take call, say, "Mommy, I want daddy say my sleep store." Or Sister Joy, my daddy say my sleep store. He dey lie. Madam, I wan ask you one question. Madam, I wan ask you one question. I fit ask you question. Me, I no dey talk for any live video, but the thing, this one vex me. The one Uwala take dey lie. Hello. Hello. Madam Joy, you go see Lolo the friend. Me, I know say Lolo dey fuck you. Oh yes, na the truth. This woman wey you talk so, Lolo dey sleep with am. Na your house Lolo dey sleep now. Na you dey fuck Lolo. We know all of una. Na so una dey act. Wetin you dey talk now? Uwala talk the same thing here. Na the man jacket him wear. Na the man polo him wear. You understand? You wan come and come dey do wo, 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 wo. We don hear all those story wey you dey talk so. You understand? You dey there, na you on light for Lolo make dey sleep with Uwala. How you take know say Uwala shout say, "Daddy, I never come. Daddy, I never come. Make me come." How you take know? You dey there? Oh, see all this women. But this one I get sense o. Oh, God. God. He said, "Hello. Hello. I don pick your call. Talk. Low that side. Hello. Low that side. Wait for the watch." Hello. Okay. I dey call because of this lady that just called now. Yeah. Because he no know wetin he dey talk. Exactly. Ọmọ ìrìn náà ta ẹ̀rọ ọmọ ọmọ jù wá o. In the first place. In the first place, obi obi wẹ, obi ọmọ okun wẹ, ọhánà kì wẹ lórí ẹ̀kẹ́. Ọ̀nà nana dọ̀bọ̀ mi wo kegbe, obi ọ̀hánà yẹ gbẹ gu àlùwẹ̀. What is the right thing for the man to do? Okwo na wa hoho a, okwo na hu danu. Usman igbi age nore prato na hu. No wa call ban. Can you imagine what this stupid Joy call herself is saying with her whole smelly mouth? Well, wala or no wala. I'm calling from America. You are very stupid for Amen. Ogun yen gwa. You are very, very stupid. Because that girl is under duress. She's under duress because she has no anywhere to go. She can fall into anything. 1 month old in Europe. 1 month old in Europe. What are you saying, David Noe? And your one is here. You are very lucky that in my way. For saying that, this is conspiracy. You guys want to destroy that girl's life. Yes. That is what it means. That is what it means. You are suspecting foul play. Fine. What did you do as a mother? What did you do? Mothers should open their eyes o. Mothers. Jesus. And you guys should sit your kids down and talk sense to them. Because a life in now, a man sorrow, you can easily manipulate them. Exactly. That's the truth. A man sorrow, who makes him manipulate him, or when you want to pass You are getting just stupid. Say the girl was even drunk. We are human. Test, I've already said that. Under the influence of alcohol. Yeah. And this tongue joy of a thing. You are very stupid for coming out to this live video to say that many trash of yours. Can you imagine? It's a wonder shall never end. The man we put in Europe. Eh? Can you imagine? Hello. Hello, I talk well. Yeah, I greet you. Fire down, fire down, fire down, fire down, fire down. Bros, bros, again, no, we join no bra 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 bra. Johnny is a very stupid girl. For the stepfather, aka now do. That man is an idiot. That man is an idiot because oh, moreover, information school, that is language school. Language school. Language school, language school. Don't hear you black palo. Restaurant. Eh? Don't want you black palo. Travel, I'm gonna travel. Then the restaurant where there ya really will last. Will not be stay there. We must stay here. Can you imagine? A woman don't know fully. You are going to pra pra pra. Don't know fully. Like you go go and be a cat and be a cat. Or you know, we not be any. We should say the truth. But I don't want to go now. So we don't want to wait. Mario school. Eh? I'm a language school. I'm a 6 months language school. Who are you, Joe? Wait, can restaurant come and go? Move. What are we saying? Get store where? We should be saying the truth. I'm gonna get what you know. I'm gonna get you. It's not the girl fault. It's the mother fault. Because who no more? My daughter is 17 years. Everybody now beyond. Okay, what the very way away house girl. No, no, when it's household, in one over better. When I went to Agbali, go where we going to go along. You know, you get that. Who are you school? Where we are school? Woman, we are Canada, London. Who are language school? Taliban no jo. A school Taliban. Who are language school jo? Why do you restaurant ne? Or like for you millet ne? When the sweet, if you are going to where the sweet, which kind sweet? Which kind sweet? For the man to touch that girl, that man to prison. What worry man? I mean, that go very well. Pardon. Some let's say for the topic, let's say for the New Year Muzanare, let's say, come on, sir, nowhere. Mawarewe. Hello. What's that? Well. Hello. Hello. Can I talk? Fire down. Hello, I want to contribute. Continue. God bless you. God bless everybody in the house. Yeah. That woman wey just called just now, you are a disgrace to women. Amen. And wetin you come talk for this platform, eh? No be God go punish you. Na devil na go use cutlass take cut your neck. Because you say person say they drug am, person dey talk everything. Person don first know as that man take dey destroy mother life. Do you think that girl was even happy when they carry am come Europe? Mumu, that one I know. And secondly, who girl wey come Europe come find better life? They put am for beer parlor. You say no. Person wey dey sleep, wey dey comot for store 11, 12 o'clock, you say na you dey cook for there. Na God na go punish you. God go punish that man. God go destroy una life. Wetin all of una come find for Europe, wetin una do that girl, una no go ever see am. If una don see am before, the thing wey una don see before, God go destroy am. As una take come put one bad stigma for that girl life, na so everything wey una lay una hand upon, it should never be well with you people. Na that one me come talk for here. Anybody wey go come enter this platform, dey blame the girl. Una generation no go ever see light. Amen. Bye bye. Thank you, ma. Sorry, ma. No. Hello. I greet you, ma. I'm for the speaker. Mo speaker. Yeah. Lady no come, but no join auntie. The truth of the matter, we a kind, a side chick or a man, no. Yeah. A side chick or a man, no. Just me, Rudano, your Nigeria racist one more tiadina. Oma imi free movement yari ekwe mani. Exactly. Also, na to ladi abado atale nonsense we no pono pano gbon won mo ara gbon. Ere ja you know. Ọmọ ni ebi ẹ, ọmọ na mu eja kari afi ẹ ama iwodo e. Ọmọ sọ ebi. Agbon na owo pa. No zu ara gbon. Obi oka no finish university wo wa. Ore wa ma gbale ke no na we master and wa gbale ke eke no vera ya school, language school so. Umuno da fono ya ke sales girl we store. Your papa we store, e o graduate. Na one for these people. Wo ni ba na we e kuku. E kuku pa kuku. We no we kuku, we no ya we mu e. Ape kori na no do we ba. Akure. Okuku. Ọlọ́run tó tọ́. Ne gana ya ke Nigeria re ni ya. O ma imi space ni no ya ma pikori na ne we small store ni ba. Be na kan na. No do ladi ya mi live video do a ne ne ge join no na gbiki ba gbon. Ere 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 mo mori ni ayo bo. Yeah, wa. Iya amu e ti ya amu 10 years ti ya fia ni amitale isele lai bo 10 years e ga o le. O wa gba. 10 years imprisonment. O gba. State. No na call you ọmọ kwe stepfather ga to yo mu no kwera. O kila John Black. Okay, na. Because I look at what you Ere ọma we no pa, ere ọma bu ya ajo wa. Because egbe kan na we ne gani ya ke Nigeria racist one month ya dina. Ọma imi ekwe, ọma imi ekwe gi. Ora do la do ale le live video no ori oko ba gbon. Adego mari eri on. Nda no gba be. Dada never come. Dada never come. Make me come. Nda oni ado ta le live video. Ero ma police we ni a ke ya pu ma ni je. Were you there? Aye Roma police zakon. Why police of zakon mitale Roma? Bene worry. Thank you very much. Ye ma le je gbe so le gba e gbe ni jo na ya le mu e ba e. No ya je gan e boyfriend e no ri yoko wa gbon. All right, ma. Thank you very much. Mama, mi so pa ni ma. Hello. Hello, good evening. Can I, yeah, see, that woman that called, you see, I've been writing in the comments since yesterday that the plan is between the mother of the girl, mother of Uwaila, and the man. From the storyline, that woman, the story not very clear. You get me? And two, this thing that happened to this girl is consensual abuse. Yeah. And it can traumatize her for the rest of her life. And people are taking it lightly. In this platform, hashtag Uwaila must get justice. Hashtag in this platform. Sure. Uwaila must get justice because the mother failed her, the stepmother failed her. If we don't fight for this justice for this girl, it will repeat itself again. This is a sacrilegious act. It is sacrilegious for a stepmother, a father, to rape the daughter. That man, Lolo, I don't know what is his name. God will punish him and punish the stupid Sylvia. This is a cold mother syndrome. That's because she gave birth when she was young. She don't know the feeling. Uwaila was 2 years when this girl lady left. So the feeling, the bonding of mother between mother and daughter is not there. So wetin dey disturb the mother na cold mother syndrome, and God will punish that mother. There are women looking for children, they don't see children. There are women looking for just one, they don't see. And God give this woman, and this woman no know wetin children be. Oh God, I don't know. This God is not fair at all. This our God wey dey heaven, e no dey fair, because people wey dem dey call mama, dem no suppose be mama. Na dustbin. You dey hear me so? Exactly. God, oh, no, if this girl must get justice, anything is going to cost me, he must get justice. I'm telling you the truth. Thank you. Thank you, ma. God bless you. Hello. Hello. Yeah, speak louder. We're not hearing you. Yeah, good evening, sir. Yeah, good evening. Hear me? Good evening. Okay, okay. Sylvia, brother. Now Peter dey talk. The brother, the younger brother to Sylvia, the foolish woman. I just dey hear wetin some women dey talk. Wait, Epa, some women, they no get shame for this life o. Jesus Christ. Na Joy be the woman name. Joy, Joy, na be the woman name. That so-called Auntie Joy, abi Sister Joy. Anywhere e dey, since she say na she be my sister cook, na God go punish am, punish that my sister Joy. Because na my sister na, to me, na my sister na tell am make she call. My sister don share your number to different people, to her friends wey dey call. And e come even dey shame me pass say na women na dey call, dey talk all these kind things. Women. Ah, God, if na man call, talk all this kind thing, I no go blame the man. Maybe because na man no dey too near children. No be woman. Imagine say you as a woman, they bring case come, say your husband rape your daughter. Then you say you blame your daughter. Say why your daughter no come house. Just imagine now, all this thing na big disgrace. I dey shame for women o. Womanhood, I dey shame for them. For them to do all this kind thing. Okay, Auntie Joy, abi Sister Joy, whatever your name is, you say na you be cook for store. That means say you go know this Lolo well well, you go know his story. Exactly. This is not the first, second, third, fourth, fifth, 10th, 11th, 12th, 13th times wey Lolo don fuck girls under my sister eye, under his wife eye, wey be my sister. First of all, my sister fuck up. Man go cheat on you under your own eye. Man wey you dey feed, wey you dey give money, wey you dey do everything for, the clothes. If they fuck all your girls wey dey carry come Europe, you no dey talk anything. So wetin you dey expect the man continue to dey do? And the same thing. Yeah, if Sylvia, wherever you dey, God go punish you. Na Irako dey tell you so. God go kill you. Sylvia, I just say, I dey vex. I just say make I calm down, make I wipe your name comot for this case. But be like say you no just get sense. God go punish you anywhere you dey. That Iceland wey you dey, dey do ashawo, na God go punish you there. If Sylvia, if your mom dey alive, if our mama dey alive, our mama come Europe, Efe go still rape am. Na me tell you, na you give Efe that leg. He go still rape. Na you give Lolo that leg. He go still rape your mama. Yes, because Sylvia na foolish woman. Imagine, Efe no, since Efe enter Europe, since he meet my sister, Efe never use him hand do one work for him life. You understand? He never use one hand do one work. Na bleach he dey bleach, dey maintain him rubbish skin. If my sister go come Nigeria, my sister go import car from Europe, come give this idiot. No be one car, no be two car, no be three car, no be four car. Whereas our mama dey alive that time, he no get Peugeot 504, 1998 model, he no even get. Chevrolet o, all different cars, Honda o. See, I go import all of them come for, once Efe land Nigeria, cars dey follow am dey land. See Efe, na Efe be this, na dey show na so una dey see am. Na the Efe be this, na the rapist be this, the rapist, na him be this. I go dey show you picture, una dey see am, una for know am. Yes, they show them, they show them. Show everybody, the whole world go know Sylvia and Efe. They never say anything for my hand. See, na Efe be this one. Efe go come Nigeria, car don land wey he wan dey drive am follow everywhere. Car wey he no buy, wey he no even know how they take buy am. With toto money, he no dey shame, dey enjoy toto money. They go wan even go back. My sister go load like four different, four or five Ecula bag, those baggage, those big big bag. Yes. He go load all of them with Nigeria movie. He wan come go give Efe wey Efe dey wash your house. Why she go dey do ashawo for inside cold, for inside sun, for inside rain? Nigeria movie go load for like five different big big bag. Movies wey Efe wan go dey watch. Is that not a sign of a jobless man? Jesus. Me as a man, me as a man, I'll go Europe. I'll go sit down for woman house. But they say they carry you come Europe, so they deport you. They carry me pass Libya, enter Europe. That was 2015. Wetin you do wey they deport you? That was the time wey Buhari enter position. As we enter Europe, the week wey we enter Europe, na Buhari enter presidency for Nigeria. Buhari say they deport everybody wey enter Europe. Say he get special plan for us. Na my sister still carry me go that Europe. As I come Nigeria, as they deport me from come Nigeria, he say make I go again. Now, make I still use Libya. Now say, sister, if my enemy wan go Europe through land, I go tell am say no go. So sister, if you really like me as a brother, after wetin I don see for Libya, after I don spend, go prison, go everywhere for Libya, risk my life two times, cross river, cross Mediterranean Sea. The first time we wan cross, they arrest us, we come back, we still go again. So you still expect me I still poor? No, sister, I no try am again. I no find money reach like that. If you no fit use air transport for me, rest. Na so I take start my life. I no disturb Sylvia again forever till now. Shey you dey get? Well, wetin go happen? No worry. Abeg, I wan still beg you small. Na your elder sister, still get small respect for am. You understand? As wetin go happen, go happen. No, you no deserve, you no deserve am again. No matter what. You no deserve am again. Una go settle house. No worry, I'll settle now. As you hear say they rape your daughter, anywhere you dey for this world, you suppose come house back, come quick hold your daughter. Ah, pikin, wetin dey sup? Na you go even carry am go do all those tests. Na you go carry am, na you go even go dey find your husband wey you arrest am to clear your own name from the case. If people hear say you arrest your husband, everybody go clap hand for you. That means why you dey Iceland, dey hide the man. I dey ask you, where Efe? She say Efe don run o. Ah, na how much you dey talk to? Efe don run, go where? Like, he just dey defend the man, dey put the blame on the daughter. Na two things I want to see Sylvia do. One, no blame your daughter for anything wey happen. Then two, run come back to Italy, come arrest Efe. Because na you know where he dey. Na you hide am. Efe dey under you now, as I talk. Na you direct Efe where he go go hide. If Efe really hide o. So na him be the thing so. About this one, we just dey talk. Well, sha. No worry. No worry. Everything will be fine, okay? If pikin dey here with me, Sylvia first son dey here with me now as I dey talk so. If you say make I give am phone, I go give am phone. Yeah, talk, give am phone. Give am phone. Okay. Also, I take. Good evening. Good evening, sir. Epa Adomo. How you dey? I dey fine o. How your side? Epa, you see this matter so. Yeah. Epa, my mommy dey abroad. Epa, you no go understand o. My mommy don too suffer us o as children. My mom no give us love one day. I say we be children. As in, no be say we strong, eh? As in, that my sister for don enter ashawo for school since. I come say she just dey, she just get one kind heart wey different. Say na so so church she dey go, she join choir. See, she just get one kind, no suffer, no suffer wey mama don put us through. See, nobody stand for us. As in, none of our parents stand for us. As in, they no dey Europe, eh, but be like say they no send us. What about your pa? No be like say they no What about your father? See, Epa, you know wetin I wan tell you so? You imagine, eh, if na bike or motor jam Efe leg o, or say small of e leg, that woman for don go that where they dey. E for don know. If na motor jam Efe leg, I swear, if that woman never dey hospital now, dey wait for Efe, the body go dey shake. But this thing no even mean anything to her. I no send her o, na my sister. Na your one wey dey solve the case. No concern me, concern that woman wey dey just solve my sister case. Na that one I want. Na justice na I just want. Come, if dem no do am, when mama no come Nigeria, the moment I dey catch am, I hear dey say welcome to Nigeria, na Lagos airport. Na there I wan for hold am for airport. Wey no don enter Nigeria. If anytime you see welcome to Nigeria, wey dey hide, dey hide under motor dey go. Wait, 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 wait. Dey hear me? Epa, na im brother dey talk. The pikin don vex comot. Shey you see say this thing no be today e start. No be say dem cook up story against Sylvia. That and Sister Joy say Wala dey lie, Wala dey do this one. No, when leave. Wetin happen to Wala? When times two happen to her, happen to her sisters, happen to her family. Wait, Mona, wait, Mona, wait. Make you wait, wait. Now we dey talk about Sylvia, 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 Sylvia. Na Sylvia impregnate herself. Na Sylvia na give herself belle. No be man give una. No be man. No, no get papa. Why is it always the woman, the woman, the woman, the woman? The papa don die. See, Epa, wait, no be say I no dey condemn her for that side. The father no still dey abroad. The action wey she dey take now for this case. Give the boy phone. That is my only problem. Give the boy phone. Call the boy phone. Come take phone. E dey come. Hello? Hello, how far? I dey, sir. Who you? You don talk just now. You calm down. I wan ask you question, okay? Dem no dey use pepper body to dey solve problem, and no problem for this life without solution. Shey you know? Now, I want Epa, this our family, this thing so, I no sure say e get solution. Since almost 20 years. See, I mean, I tell you this. I don suffer. I comot for secondary school, 2018. Since that time, my mama never see. Now the solution. Wait now, you calm down, calm down, calm down, calm down. Or other wetin I dey do for life. My no your concern now. Wait now. She no dey enjoy her life, dey do many things. Her husband wey no dey work, wey you open shop for, get two house for Nigeria. You no get, you know wetin tell my grandma one say time, say na him wan come do that house for go put am, go put am, go later sell the house. You know wetin dey talk? Okay, wait, calm down. You know wetin that thing mean? Calm down, calm down, calm down. Dey listen to me. Dey hear me? Hey, Sylvia na your mother, abi? Sylvia na your. No, no, yes, yes. Okay, wetin be your father? Wetin be your father name? Saturday, Agedu. Where him dey? He dey Europe. Dey Europe. He still dey care for una? Yeah, no, if I no fit lie for that one. Yes, now that one dey try for me. Dey do everything wey I want for me. That one dey, if no be that one, maybe my life for don hard pass like this now. As in, you see dey try, as in, e get many responsibility, but you see dey make sure say all your pikin dey get am for all, dey meet up, dey try meet up. I no dey blame that one. If that one do anything, I no dey blame am. E too get, even this my sister so, na him dey take care of everybody. Everybody na him dey take care of o. E get children for Nigeria. No one, in one of my step sister, I said, that one dey boarding school. Na my dad still dey pay almost 150,000 every term for am. So I no fit blame the man. The man do anything, say no see money give me today sef. I no blame am. 'Cause I know say he get, dey do for everybody. Okay. So me dey even try my own money, me I still dey join am, dey assist. That's why if I get money, I dey try send. Even this wahala so, I no know wetin she go find for you. Wetin you go do for you? As you see me so, as you see this Peter so, na so if money dey our hand, na so we dey send give am. You no get, that girl no lack anything. I no know. E come be like say she suffer. Maybe she suffer, na make dem carry am go Europe, go ashawo, come get am go see wey that bastard man come sleep with am. E no suffer one day. We dey try our best. Say that girl no lack one thing one day. Na children dey take care of that girl o, children. All of us wey dey take care of that girl, none of us don reach 30 years. Na we dey just dey take care of ourselves, youth. All this, my sister, my mom so, she no send us o. No worry. You know wetin? See, make I tell you one. Abeg, if I wan tell you one thing, last semester so, you know say semester na two and one year. Yeah. You imagine say your man, nobody pay your school fees. Nobody pay school fees. Nobody send you house rent, hostel rent o, for Uniben o. You imagine how that girl take survive. E come make sure say she graduate, na him pay graduation money, everything. You no do graduation for am. The girl come manage survive, graduate. You no know how e take graduate. Full semester with that her 400 level, her last year for university. You no call her, nothing, nothing. She come graduate finish now. You come call her say her paper don ready. When she come Europe, she no even expect say her paper don ready. All her hope na to go NYSC. NYSC na she wan go. Come tell her say when she go Europe now, when she go further education. And you NYSC now, if na me, NYSC no matter now. Nigeria no be better country. I wan go further my education. Now wetin I wan hear now say my sister do be a palo. Bastard man come sleep with am. But it's okay. Don't, no worry. You know wetin? You know wetin? Wetin? You know say I wan ask you one thing. See, dey listen to me. Dey listen, dey listen, dey hear me. Calm down. As you dey now, eh? You supposed to know say you be senior. You understand? Now you be the senior for your pa children now. You understand? So no use as body take scratch you, take scratch am. If you use am scratch am, body go pee. You dey understand? You know wetin go happen, eh? I will call your mother and I will call you. I want make peace dey. You see all those things wey happen to your mother, so wey dey happen to your mother, no be clear eye o. Shey you know. So not to blame. But if I don't think na 20 years. Wait. Jazz dey work for 20 years. Who tell you say no dey work? E dey see. Wait. Me I tell you one thing. Wetin you never see, you never waka reach there. Wait now. Wait. Wait. Wait now, wait. Wetin you never see. I dey 2 years old when my grandma don dey tell me say this man na bad man, bad man, bad man. So juju come work when I dey 3 years, 4 years, 5 years. You know how many years I dey now? I'm going to 26. So no, juju never stop. Juju no stop. Don't do, no worry. No worry. We don stop the juju now. We don stop the. Listen to me. We don stop the juju now. Your mama will focus on una now. Me, I mean, I promise you now. Your mama will focus on. Yes, the justice don already dey. I come dey hear wetin una wan dey talk. No worry, the justice don already dey. Just, they don give your sister two lawyer now. Wait, they don give your sister two lawyer now. You understand? So the next is now. Wait now, no be Nigeria you dey o. No, see, here no be Nigeria. Dey listen. They dey do things now, investigation. You understand? They don dey carry the gun up. You are under arrest, like the way they do am for Bongo. Police go just burst you for house, say you are under arrest. They don dey try am for Europe o. You dey feel me so? They don dey try am for Europe. They dey investigate issue first. When they find out say our senior bros, we go Oba Palace, we go petition. No, that's no. If No. Maybe my mom to say we be children, the children wey live, wey we dey visit, say we dey visit them as Akate. Who Akate help for? You know, money wey I dey spend every day. My man no fit take up. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. No worries. It's okay. It's okay. Take off me now. It's okay. No, no worry. No worry. You know wetin go happen now? I'll call you. I'll call you later so that we'll talk better. You understand? We'll see how we solve this problem. Okay? No wahala. Epa, you don comot. Na Peter dey talk now. You don comot. Epa, you say the matter full ground. Now wetin we go settle one day. And na small small. First step wey Sylvia go make to correct her mistake. First step wey she go make na to first arrest this man. Na to first go fight justice for her daughter. Yeah. Once you do that one, we know say, okay, yes, she's going in the right direction. No tell me say you no fit arrest Efe. I come ask her why. She say Waila, that is her daughter wey Efe rape. So use na Efe do the documents. Say if she arrest Efe now, Waila no get documents again. That one na lie. Say fuck you and that document. That one na lie. That one na lie. That this thing na go make Waila get documents. You dey talk to. Yes, this one go make Waila get paper once. She's a rape victim. Una rape minor. Now say, sister, if you no do well, police go arrest you join. Oh. This one we go school. Now you are aiding and abetting a rapist, and you are blocking justice. You dey hide your husband. No worry. As you wear Efe, he say Efe don run o. No worry, nobody fit hide. Now she block me. No worry, no worry, nobody will fit hide. She block me. She block this her daughter. She block this her daughter wey Efe rape. She block her for WhatsApp. Imagine, just imagine. No worry, everything will be fine. This is too bad. Just watch us. We'll pick other people calls, okay? No wahala. No wahala. All right. Take care. Hello. Hello. Hello, I hear you. Wa talk, boy. Oh, I see. It's not the word we lo me mu ko when no ingredient. Ma no ta. Ma no we tana we guma gun. Hello. Ore speaker. Hello. Hello, ore speaker. Ema ijere. Hello. Ema ijere no timere. Okay, Ochuku. Okay, okay. That aside, if you know, yeah, this program we made the other day, I was so very touched. Of which my brother, Okponi no bio, yes, lo ene. Okponi no bie or money. Go. Lao, my brother, iwa mi, Osaloba ka fi ami. Yes, sir. Yes, sir. Your good work, Osaloba na we am. Yes, Okpana Orisika. Of which, no, the other day, yes, no, the other day, you get down, this your good work, no, the other day. Are you listening? Yeah, I'm listening to you loud and clear. Hello? Ma, what down your way? Okay, good. Wa beg that pastor. Let me, I'm a man. If I curse that man, I have the right to curse that man. Why? Because that man is a bastard. Obia, let me get that. I'm a single. I don't have a wife. Okay, now when you marry, then Monica Pienoku, it will ya make me say Tony. That means I am cursed. You understand me now, my brother? Yeah. Hello, me man, my brother, amen. If your money no be your money, I agree with money na why, because I am so upset. The matter really, I never say, oh, yeah, so you accept the money that idiot, you know, comment in my mother. You know, I'm so upset. Good. Hello, me man, yeah. But we are not working here. Lao me one, you are my very good brother. I love you. I love your program. Why? Because you are truthful. You are an honest person. You are not working. Keke be your money. Since your money man capable of your taking the what she's supposed to do as a mother. Now, information let me. I saw a Roman man, yeah, my brother. Yeah, I'm supposed to know you. Yeah, to work here, my brother. Okay. You understand what I'm saying? Yeah. Now, contact me, send the email. Yeah, I think, yeah, a lawyer. One of the lawyer. This thing is so disgusting. Obia, Okonu, we marry. Uya, ara, era, we, that means Obia, I think, will be, my brother. Anyone, be social media now. Yeah. Ọmọ náà láwọn ètò. Ọmọ ń ṣe one month for when I hear you, but then you know, una so how we. Yeah. Ah, my brother, we went coming and I why, because I'm not happy about it. Since yesterday, yeah, you know, I'm Oh, yes, sir. Yeah. Okay, but what's this? That was okay. Later on, we call me. So, yeah, go on. Oh, I see. What? Okay. Well, we calling me right now. So about see we calling me right now. You know, say we are here junction. If only we, if only we go call on. Who we calling? Eh? Eh? Hello. Wa talk be no one. Guma, guma, down here. Yeah, I think contribute to your matter now. Contribute, contribute, guma yo. Because, okay. Guma, guma, the fact is that even a man not that calling for money. Ogbo gba be yoni. Ogbo dano. Oh, I think le wo ye. And moreover, ijo kuni isipiana, iye bo kana repina. Umi abo ogbana no, because if no ogbana no, okay, the like munu pu. You understand? Maybe your man no lie. Wa kakabo zolo to it. Wa bege, wa e wo kuna emi no, o emi no sunu. Asa we ka go, we ka go gbani. We na akia we da. I go believe that one. You know, who take away maybe normal thing, no, because if I no go, you know, we emi no we no gbani who you we. Wa mu ebo gbo pe ani, wa ti wa gbo. Okpe ani, o fully manage ya. Ijo ri direction ni, ijo ka mu mi ai ba no before. Pe ani ke, okay ya, okay ya, move your hand yaga. Because mo yaga no kia, eti a ri igbo ri e travel we gbe ai la dia na ya ya mu ni mu na da. Wa gumi amu ebo gbo pe ani. Okpe ani, wa gumi amu ebo gbe. Wa gumi amu ebo gbe lolo. Elolo yi mo ese fa. Bagumi amwe bagbe lulu. Ilo lo mu dan mata na. Mo omo odo mo ni ko to. Because unyime no nyini, unyime dano. E mana ya, e baba gbe ni mo, o ya gba ju ha. Unyime ni enyi, unyima tosi no. Unyima tosi. Okonu weri ejo wa ovie. Eki we jon be gbe. Why ti be wo we de gbo no very ti be wije. Dere. You can fuck your mother as well. Oh, soon. You understand? But one thing, man, the matter na wa kwalo to say, obi yo ko na, o mo na na rape na. Wa bere re, o me ave lolo no. E wa ta ma we. Agbo le lolo we, o lolo awe na so ari e joke ya. Because tanto ama o no ri freedom no ya la, no la, no we bi o get to boy. You understand? Yeah. But those women, believe me, some of them, they are very, very heartless. Also, no. Okay. O ma no ka we guess where you have, we have, we biore. Ah, we ma ti egbe very right this no da bi we de o mu wa boy. Thank you very much. So, wa ka bo reason matter na say, we o me ave lolo no. Thank you very much. Wa ka me lolo, deni do ku, amo ku ne. So that, okay, so that ye ti ari travel ya, ya, muni, muni, ata. Ani je mo no, until no to do je mo ni ku, to do ya future wa. Okay. Ijo izun da so lolo. To me, ijo izun da so lolo. Because mo no mo pe no mo bi na. Kadere ade we, we yiri Iceland. Wa Iceland do. Oh, wait, wait, okay, oh, then you, then Ogun ogbele. Okay. Domo sa, what's it, sir? Ya gbisa ye kan ni. I'm telling you, that was Okay, bros. Thank you very much, bros. Don't worry, we thank Saloba Moses of Belgium because All right. All right, thank you very much. We appreciate you. Okay. Thank you very much. Thank you very much. I appreciate that. Okay. All right, bros. One love. Yes, so my people, I greet you with better style. This is Frank Victor, the Umewa, one of the universe, the social media Cubana, the social media entrepreneur. I my drink. Hello? You know the speaker? You know the speaker? Talk. I did live video. You see me, I come out for speaker. I did live video. How many questions they ask me? You don't know, say I did live video where you come see, I'm out for speaker. Go ahead. Yeah. Get boyfriend. No wahala. Okay. No wahala, no wahala, no shake. I greet you. Okay. Many, many information. One thing, this my head one burst. Iceland. Our women for Iceland. Iceland. Ematuware ni, ematuware. Iku man re do ya, no ya meji be Iceland. Ematuwa so mo boya we go ge. Iceland. Uba ya aja ice cream Iceland. Now, ladies and gentlemen, wanna listen and listen carefully. Because this month, this December, it no go easy. The saga no go easy. The saga go big. Wanna have a pause first. See, This Lolo Efe. You no get where you wan run enter. Your justice must prevail for this matter wey dey ground so. 'Cause e get where this matter go delay reach. Eh? I go start to dey saga everybody wey dey the family. Na me dey talk am. This one, me I don send this one to the family, both the papa wey born the pikin. E get when I go use this matter play reach. We go dey saga una one after the other for the cause of this matter. 'Cause na abroad we dey. Anything called rapist, rape issue, rape matter for abroad, oyibo no dey use am follow person play. So una turn, una own turn no go fit change. So if justice no prevail for this girl matter, e go turn to social media own. We wan make peace reign o. Make una do am, make peace reign. And we wan dey get the fact say yes, they don arrest Lolo. If we no hear say they arrest Lolo, no short, who carry cutlass now? Na play dey o for this matter. Oh, this one. Ina bolo for. Now, ladies and gentlemen, let me break this table first. I want to break this table for all those gossiping people. Kate, ODL Kate, Faith, Kate, Faith, Lolo, Melissa Ayowie, Naomi, Diamond Jasper, Nelly Black, with them. I go play all of my audio when time reach. Faith, shey you dey talk say, wait o, no, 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 never call. No, never your call. Me, I feel the, me, I, this one very special information. I know say maybe the special investigator. I dey come for una one by one. I fit make one video this morning to talk to Kate and Faith. And I say make Faith, make you come swear, because I see when you do video, you know say I talk, I tell you say, as you no talk since then, for no your talk. You for not just talk. You understand? Say, call Epa, Epa, you have gift. Which gift? When I give me the gift now. You for not your talk. Because the audio where you take gossip, where you take all Faith matter, Kate matter, Faith oh, all Kate matter, where you take go tell Lolo. I don't get am. It is already in my table. Oh God. All the organic family, organic family, I dey come. I come analyze una well. All those na gossiping, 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 una gossiping, una dey recording, recording, recording una sef. I dey come for una. I dey come analyze una, and I go dey public the record for everybody to hear. And not be for this my YouTube o. You understand? But una know my page, Odolebo One of the Universe. The Odolebo One of the Universe. And therefore, one player on Monday, yeah, I put on Monday. Sunday, I get program. Monday, we diagnose on Monday. Monday or Tuesday, I'll diagnose am because I could already play the record. You understand? I'll play everything finish, and I would get, una go get sense this time around. You understand? I go get sense. I dey tell una say, hey, hey, Faith, where go on? You for not talk. All of una get sense o. I will play the rock, I will play the audio. Say, we know say Kate matter, no be wetin dem dey gossip about. Nobody will not know Kate's story. Kate's story be like 30 story. Nobody will not know 30 story. Egui and Owe. Na so Kate matter be on this social media. But when Kate come dey beat you, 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 dey zolo your leg, zolo your leg, zolo your leg. Kate get reason. Kate only body o. All those things wey you take Lolo. When Lolo used to dey beat Kate today, Faith, una no wan una get peace, and una no go give una peace again. No, no more peace. We scatter everywhere. We scatter the table. I play all the audio. No. Oh, leave am. Me, I leave that in that day on Monday. So if you want listen, if you want watch, if you want listen to that audio that day, if you know say you ready, you ready, because everything is intact. I be don wan plan as a senior man. Me I rien, bien kaya, me I rien, me I rien. That's why they tell Kate, Kate, you bo gunu we, nu lawa. You bo gunu we, nu Kate, no, no, all of the jump up and down. Oh, yeah, someone, you know, go do nyama nyama video, make noise up and down. Let me flash the boy. Hey, yo. I no look my WhatsApp since. Message off my WhatsApp. Na the joy be this. Ijo! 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 Another saga dey ground. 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 See joy. Hey, joy. Joy over far. Na the joy be this. Hey, joy. Hey, God. Joy, you dagger for my heart. Hey, yeah. Hey, Joy, re. Joy don come. Joy the dirty cook. Ije, ije, ije o, ije. Hey, Joy, re. Hey, Joy, no le ba, eh. No le ba. No le ba, re, lolo. Oh, he logo toto. Oh, logo toto, the lolo. Hey, Joy. Hey, Joy. Wey do man like Urobome. Na the joy be this. The joy don show. The joy don show. See joy. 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 Eja. Eja. One, two. Na Prato she dey. Ije. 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 I go shit. I go shit my chair. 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 Ije. Ije. Ejere. Ejere. Three children. Single mother of three children. Ije. Three children, three father. Ije. Ije. The joy wey dey talk earlier just now. Three children, three father. Next day, Bolu. Ije. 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 Why he call me, man? Why he call me, man? Why he call? Ije. The music in there. Enjoy. You call on my platform to come and lie. I need to play one song for you. Enjoy. How can you call my platform? Ije, Joy, tomorrow morning, I go saga you. I go saga Joy. Ije. Hello. Hello. If you dey see am so, say Joy, three children, three different father. Shey you see say all of them na one? Ije. Even you yourself, three children, three father. Shey you see say everything just match? Three different father, three different children. Joy and Sylvia. So why you not cover up for you? Sylvia, three father die before. Three father die before now. Eh? Okay, you don't know. Uh-uh, I don't know. When you want know, three father, three different children, three different father. So how that kind woman, I tell you good mother that she dey claim yesterday. Wait, oh, wait. No, explain to me. The first one wey dey with you for there now, who born am? Another man na born am, first man. Second daughter, this is daughter so wey dey rape another man. He third pikin promise wey dey Europe, na if he born that one, another person. Is that not three father for three children? Okay. That's it. Not the same way say this mumu Joy so wey ugly like wetin I no know. So why you no go defend am? Okay, Ipa, what if by mistake this girl wey if he rape come get belle, they try comot the belle, e no comot. e come born for Efe. How dem want to explain this matter? Ah, wetin dem call the pikin? Wetin Promise go call the same papa with my sister. Like, just which name I call that relationship? Okay, bros, make you dey watch us. I want to sing for Joy. No wahala. I dey, I dey, I dey anytime. I dey. Ije, Ije, Joy, Joy, you need music. Joy, you need music. Ije, what is happening to my phone? How can this be possible? Ejo ya bolo we, sister ya bolo we o. Hey, hey, Ejo, Joy, no more, no more. Ije, Edonu zomo, emo bare dunu wadamego. Emi ugu game we bu. Joy. Mete we, I talk about we. Ejo wa ye gbigbi age prato. Three children, three father. Ejo. Oh, to be. Ona, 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 ona ni wa sala ege, Efe. Sylvia kpari, Sylvia kpari Iceland. Ona si, ona si, ona mona ne, ona mona ne. Ne fi de fi asalo. Oh, Efe na ga jealousy. Sylvia, Ejo na ga jealousy. Obi, obi, obi fi salo, obi. Oh. Age, ikpe nwane, ikpe nwane Joy ne mosi bosi. Oh, Ejo, oh, Ejo. Ejo nya solo. O nga ga bolo. Oh, Joy. Efe nya bolo. Joy, Joy, Efe nya bolo. Ejo ga bolo. Oh, bolo. Eri ba be. Kalo be. Eri ba be. Oh. Joy, 40 years old woman. Uye gbigbi aga. Ebere, omare, igbi aga, ouyegbi. Enu gbigbi aga se. Una we, ukian doga ne ba ni restaurant. Restaurant si, isa mami we. Efe no more, no more. Uwe ran wiri, wije, wo mo, wo te, wo se. Ah, Baba wey dey smile well well, iyare, we do mo yagbe, okpia ni kiare mu, beni kia we mu se, ona se ti don we gbo mo no koko. Ah, Efe no more, no more, asare ri wan we ke na e ni ge ni lage, Efe no more, wa do ge iwu we fi sopan, owe na logan, Efe no more, wa do ge iwu wu he. Uhe ya ya uwe ni uya ode uhe masi kia yo una re Joy, ye Joy le la we restaurant bole egbe wa. Ya. Single mother, single mother, single mother. Ete nyana na my mo. Joy dan we yo me. Single mother. Ah, ete ota na gata my mo. Oh, oh. Wa bu me mo mi je me no na si egbe yo we ru me nwe. Oh. Okwo no si egbere lo pe ma kan, okpe no si egbere lo po ma kan o ye me. Oh, ejogwe ma se ti si egbere lo pe anu bi o me hana. E una le le fe ye ga we restaurant si. Oh, e Sylvia ga pagari Iceland. Ejo wari Efe. Ori ri la wa ga salo e ga bolo e. Joy ga bolo e o. Sylvia ga bolo e o. Joy ga bolo e. Sylvia we nu bolo e o. E o. Bolo e. Eri ri wa re. Bolo e. Eri ri wa re. Let's go there. Ije, I fear this Joy. Joy, I fear you, fear you. Where do you want to say you dey? Ee? Jolly, jolly. Iya, one, two. Okay, thank you very much. Person wey expose Joy. Even though you expose am finish, you delete the thing. I don show them, they don't see am. Ije, kai, can you imagine? Yo. Yo. Joy. Idika una support Efe. When we are support Efe Joy. Papa with this man, yeah, when we are support Efe, eh? Omo no we bie, we are bie omo. A man no friend, toga mo yaga, ebo. Iruno. Iruno go jino mo we. O ga se we bue. O se we bue wa we. Ebo, wa ku me gbise yo. Hunda we no gbise yo, eru sena. We nu na we ugogo jo ni Efe mo wa moria. Eria mo we ria. Ebo, iruno. Dana mie we, o Monica we gbori da we. O ga manu. E o mana maka we gbori da we. Ma, o ma o yo, e do dan da we. Una o yo, wana o yo, wana kin, kin po. Wa ya mo mo yaga. A o gbana we. Until you come to this platform and come and apologize under your statement that you make towards that girl, I will not forgive you. And every day, yeah, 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 saga. Hello. Hello. Na the matter na me I wan see involve on o. Wetin dey happen? See matter wey dey for ground. The matter wey agbada o. Oyepa. The matter wey agbada o. This matter tie wrapper o. No be small thing. This matter tie wrapper. Look, imagine now. Look that Sylvia. In own ashawo don start from house when e take dey come. E don first born for first person. E no dey patient as you talk. E born for another second person again. E no dey patient again. Now e take enter Italy. E reach Italy again, e still start the same thing again. Him with Lolo still dey for house. E still carry man put for hotel. Bam. Where him go now? Na man na him dey control am. Na man house na him go dey. See that man give am free chance, make him go. Na him go. Even as we dey talk now, with the information wey I dey get just now, now, Sylvia still get man wey put for house for Iceland. Na the man house him dey. Na the man dey control. Na wetin caller dey tell me just now. Na the man no wan make him talk. Woman. They said they'll give me details about all the women wey dey Iceland. I can hear them. This abomination, this is taboo. Big taboo. Okay. Me born dey back well. Before tomorrow, they'll give me all the details about Joy. You can not be again. You can join not be again. Prato. You only am me and him gun. We are not bien, we are not bien. Have you need that thing gun? You understand? Yes, na. You just dey pin your pin wey, pin wey pin this. Ah, blast him. That was their plan. Iwe enjoy wa ti bien. Awo ti, awo pepper soup. Awa ti le pepper soup. Awa ri, lolo wa ri kesi eyo. Lolo wa kan yo. Awa ti daddy. Daddy, sorry na. Daddy, sorry na. I wan buy something. I wan buy. I wan buy something o. Pepper soup dey. Take by yourself. There wey you put money for there. I dey wash hand for here o. Awa salo eh. O sale joy eh. Ìbá bọ̀ láwọ̀ ẹgbẹ́ joy. Honestly, I swear to God. The kind of decent family I come from, this kind of talk, we need to talk am for mouth. Ọmọ kò bí ọbí ẹnu mi ha one place, kò sí ọ yẹ kí wí lànà wí bí, ah, man. Iya that's one bí, iya wí bí ẹsẹ, iya wí bí, iya bí ẹsẹ, they will born it like 10 people. All this one, they live their life, they go. They're still young now. Toto don suffer for Europe. Toto don suffer for Europe. Make we suffer. All this one no be Toto again o. All this one no be Toto again. After all those Gambia, Senegalese, everybody don break am. Kokobiri modernization. Now dem don enter husband house now. Dem no wan like say make only one person. Brother, frustration don enter their body. If you look all these children, no be their self. People wey dey carry them come, na dem do them all these things. And those people, God no go punish, God no go forgive all those people. All those people wey dey carry them come, na dem spoil them, and their parents still support. That's why you see say their parents now, dey look the kind life wey dem dey live. Dem no dey live better life. No how dem dey eat that money reach, make e show for their body. And untimely death na im dey kill them because of the kind thing wey dem dey do. Person wey dey support pikin to dey do all this kind thing. See life wey people dey live for Europe. People will see your women. Women na him. Thank you very much, bros. God bless you. Most pick on that call. Take care, brother. No shaking now. Yeah. Yo, hello. Hello. I greet you, bros. Mr. Tao. What's up, bro? Yeah, are you on hookup? Yeah, yeah. Yeah. You dey live, you dey live. You dey live. Okay, down. Yeah, live. Okay, that's good. Anyway, Oyosa, you are based in Benin City, Waretuwa. Oyosa. Oyosa. Uyosa, abi Oyosa? Uyosa. Okay. How old are you? Okay, I'm 35. 35. Live in Benin, Edo State. Yes. Okay. Uji. Okay. So, do you have children before? No. You never have a born at all, at all? I never born, bros. Which work you dey do? I be, work no really dey for now, sha, but I dey into electronics. I dey deal on electronics. If you see woman, how you want to, if you see woman, how you want to care for the woman when you no get work? No, I just dey tell you the truth. The fact be say, no be say I no dey hustle. I dey do normal hustling. But I dey do normal hustling. I no get white collar job, maybe like office job. You know say we dey Nigeria now, it's get the way dey meet up, dey make money for here, you know. So by my profession, I suppose dey work for one place and all that, but there's no job to suit my qualification. But I dey, are you a graduate? Venture into business now. Are you a graduate? You say what? Yes. Graduate of which school? From Salone University. What course do you study there? Hello? Economists. You study economics. You want to economize our money, abi? Okay. Okay, fine. Yeah, I just need somebody, sir. Like, what kind of person do you need? What kind of a woman do you need? That is, You said? Well, I need a Benin lady. Benin lady. Is it from Europe or from Nigeria? From that same Benin that you need? From Europe, sir. You need a woman from Europe. Yankee woman, abi na Nigeria base, home base na you need, abi na Yankee, from UK. Okay, you from UK? From UK. Okay. I based in Benin and from UK. Okay, you based in Benin. You need a woman from UK. Yeah. So any woman wey dey UK, una dey hear me loud and clear. Any woman wey dey UK, Mr. Uyosa is 35 years, he's single and he's ready to mingle. So if you know you are ready, you are interested in him, bros, you will send me your picture. You understand? Okay, Baba. You send me your handsome picture. Don't go send what picture. You know say our girls, they get taste too. You go send a picture wey go disqualify you. They all say, "Ah, this one another call now. Why be now a bitchy passing?" You understand? Fine picture. Okay. So I no say you go lab, make you go do editing picture. They still know. Just be natural. You understand? Yes. Okay, so if you send the picture come, and I need a natural lady too. Lady wey dey Europe, they are natural. Whether they use Caro White bleach you, whether they use organic cream bleach, but they are natural. If they like you, they like you. You understand? So make you dey truthful. No be say you come get Yankee woman now, you come still get one base girl wey dey, all those kind of side chick, you know, normal level now. Wey still carry go tease bar or 40-40. I say no be say you come get woman now for Yankee, you come still get all those kind of babe wey be say you physically go bar 40-40 on cool Sunday. Still go dey, not gonna follow up. You understand me now? Bros, may I tell you something? Thank you for saying that. You see, naturally, I don hear some kind life wey some of our guys dey live for Europe, so the thing dey really touch me, sha. But nevertheless, I mean, I be principled person. You know, I dey believe, I be straightforward person, you know. So na wetin I just want be that me, once I don involve for something, I no dey look this side, look that side. I dey very focused. Okay, no problem. You get me? You dey feel me now? Okay. Uh-huh. So, and she go be AA, me na AS. Okay, she go be AA, you na AS. You need to, man, so man no go born sickler. Yes. You better guy. Oh, yeah, dey your head. This guy really smart guy. This guy really smart guy. You already ready. Because you are thinking of or having children. Oh God, correct guy. Yeah, no worry. You, I don hear you. I'll save your number now, okay? If I see any woman wey like you, in fact, you are good to go, okay? I'll send you a control so that you fit call am, you fit finish, do the finishing. You understand? Ah, yeah. Okay, no shaking, Baba. I greet you, one love, eh? Thank you, Baba. Yeah. All right. So, anybody wey dey Yankee wey need Uyosa, Uyosa is interested in any beautiful woman from UK. You understand? If you're interested, you want to get married, be responsible. Uyosa is a hustler. He's a graduate. You understand me? So who say dey call me? It's me, I pick your call. Yeah, now. Me, I check my inbox because some of them dey write me for inbox. Let me check my inbox. Sister Yabolo, oh. Okay, okay. No vex, no vex, no vex. I go, if you send am, I no go, na mistake. Na mistake, na mistake. Not supposed to show that. Hello? Hello? I greet you, bros. Hello? Hello, we dey hear you. Hello? Low your side. Hello? Hello, hello, hello. Ah, before you call person, you come for the, wait for the wash am. No shaking. Sister Yabolo, brother Yabolo. No, no worry. I see somebody write Enoki of Prato. Ikabiọmọ idowọnwọdọ. Okpia ni fi ivie kwe for, I no be say shoe pay mama fly. Igia ivie kwe kwa. Omoni go out traditionally. Oh, traditional na hiaka o first, first. My sister, wa abele we. The life no no na ekwe. Aya. Boy, soon we be a patro, abi na patro. Who be Enogie of patro again? Abi Efe no? Abi Efe no? Efe ne kia ita. Yeah, we make me open. Hello? Hello, Papa Musa. I greet you. Papa Musa. This speaker. Yeah. Ipa, even if tama we, we hook up. So if you get we, me wa get program be well. Yes. So, ena we me be kwa loto. Why you the country no ye? Austria. Austria. Very nice. Vienna City. Unu years you? Yeah. 30 years. 30 years in Vienna. But in Momopa. Only one child. No, the baby na 12 years. But anyway. Hello? Eni Edo me, abi eni Ebo me? Te eni Ebo we ma me. Okay, eni Ebo me Clementina. Clementina. Eni Edo me, you know, eni Edo me, no we me. Oh, no we me. What's the name we me we? If I know we me we, wetin again? Oh God. Clementina. Okay, that's beautiful. You are 30 years old. Clementina lives in Deutschland. You are in Deutschland. You live in Vienna City. So they could not go. Yeah, we cannot do from Ariri Aje, no, for Nagbe. Wage soro, Ariri Amade Degba, Udaigo na yari ewe bo bolo. Ide go yari ewe bo. 30,000, 30 billion. Okay. Ipa we na gie, okay, igwe ge, igo na yari ewe bo ma, oma easy, okpolo here. Yeah. Okay. So, una me Germany wo wa like ya. Germany, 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 Germany. Okay, Germany, Austria, no, no, pa ma we lo na. Information pa ma ya lo na. Same Deutschland, Deutschland. Wa like ya. Why ti agbe puri, why ti agbe puri dem do asalo? Wetin ti I say agbe puri do asalo? Yes, ma'am. Mi abi ajo, gbe so we ro yen we are. Okay, gbe mo wa. Because me I ka be je Germany, the opportunity mi abi ajo yen we are. Me be a. You have to finally settle your compa. Me be. Yeah, me be. Okay. So, me, a boss trap, 3 years. You know, 5 years. 5 years. Passport, passport, they apply. Okay. Okay. Now, where Meme is 30 years, he lives in Austria. She wants a serious relationship, a serious man. Okay, no problem. Thank you very much. Beautiful. Now, where Meme off work, but don't worry. I had a number will not be a man. We are not with you. Or back, we toast you. You understand? The toasting must be first of all. Oh, I no bugbe, I no bugbe. Be no responsible him go up be any man. Yeah, the number we no be a. Ona go we gwan or so can we mo. Go ahead, you continue the relationship. Do man we mo, who we ti bros. Be no buy many a man like oh, we go love. If you go love, you number we now ti we. Understand? Understand me now? So you know, so who send the picture where a picture na you call e go no e go ma glass ya na na ge ogbon na. Na when ma glass ya na ge on Nigeria na. But definitely send me your picture, okay? All right, yeah, take care. All right, ciao, ciao. Who is Enogie of Prato? Muna write a comment me here. Who is Enogie of Pratoski? Somebody said Enogie of Prato. I too go love my people. My people, they can never fail me. They can never fail me. Ah, my people, oh, wa smart igbe. Wa smart igbe. I too smart. Hey, enjoy a picture of young baby. Oh, God. Oh. Hello? Hello, bros. I greet you. Na me greet you pass, bros. This speaker. Ah, bro, I don first call you before. I don fit call you before as you dey France now. Wey I say I need woman now. How many years you dey? I think say I dey 45 now. 45 years, you dey France. Wetin be your name, Osas? Osas, na I fit tell you now. I never give you any connection for France. Bros, I don't see anything o. 45 years, Osas. France, France. Make I check my list. I check your number. But no be France number you dey call me so. And I fit explain everything to you now. Say I fit dey for Dutch now. Okay. Ready for Dutchland. France, 45 years. I dey 44 years, Blessing. France. Okay, don't connect this one. Don't connect Blessing. Don't connect this one. See. France, France, France. Yeah, France, France. Lydia, France, don't connect this one. Josephine. Where you dey for France? We are dey for near Paris, close to Paris. Close to Paris. 36 years old, France. Josephine. That one is good to go. Okay, Josephine, France. Okay. Me, I go find that one number. I don't write the number for ground. I'll go and look for this one number for you. Okay. Hello. You dey hear me? Hello, bro. I dey hear you. Okay. No worry, I'll give you control just now. No worry. I'll pick this call. No shaking now. Sorry o, I no know say na accident. I think say you dey online. Good evening. I be your big fan o. I dey live. Okay, you dey live? Yeah. Belle, I love wetin you dey do. God go bless you. I love you. I be your big fan. I dey watch your video well well. Thank you very much. Thank you very much. When I fit get you today, I'm very happy. I will call you some other time. God bless you. All right, ma. Good night. We love you. Me and my children, we love you. Thank you very much. I love you guys too. Watch another thing. Na you I dey watch. Thank you. Thank you. All right, all right, ma. My name na Juliet. I will call you some other time. Eh? All right, ma. Thank you, ma. Just store my number. Okay, ma. Ciao, ciao. Please, abeg, bring I dey talk. Bye bye. Bye bye. Ciao, ciao. Yep. So let me give you one control. Let me connect this man wey dey for France. Hello. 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 Baba wey dey smile. I greet you. I don my drink. How are you? My drink never cool. Domo sir. Yeah. How you dey now? I dey fine, sir. Where are you calling from? Nigeria. Nigeria. How is Nigeria by now? Nigeria, we don. So, tell us, why did you call? I need dey hook up. You need dey hook up from Nigeria. We need the boost in Nigeria. You call up here. No, Magwalo. Uno years ye? 36. 36. Uno more beer. Nadia. What? Okay. Nadia Pianoma. Daga nuna ya Pianoma, wari 90 years ne. Hello there. Okay. And daga nuna ya Pianoma, wari 90 years ne. What's anyway? Jolly, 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 jolly. The side we stay here, no? Ekenwan Road. The side down here, Ekenwan Road. Bioko. You can hear Bioko. Before Keseki, Eki Bioko, Debekeme. Before Keseki, Debekeme. Debekeme. Kebekeme we stay. Ala, ube Kebekeme ni ala we. Kini keke na pe mudia yiwa ni. Owe. Ola do to. Okay. Wow. What past the above? Era you. Era me leki ne but mo past. What past? Deguna deguna. Imu na office. Umu na office. Office no ni wa wa in office. Accident work. Eh? Accident ward. Agent work. Okay, agents. Yani mu wa no ma. Okay, well, secretary ya. Ini we na pay every month. 20,000. 20,000. The picture what the profile now. When we must talk, the profile now we must talk. Ah, I don't know. When we want balance with the profile now, we want to talk. Every day. What's the man be by now? We boyfriend abi was in. I bet man no be a boyfriend. Because when we in a we leku leku. By now we say we salon this Sigba Valley. My boyfriend. My boyfriend. Yeah. Yet we must say na when we must say na we ti argue you when we must say na can guy magic. The man might get you down. Me I know we go squad. Nigeria might have it your name. Forget that thing. A gas in the man. A gas in the man. No matter, no matter. A guy on the weather, yeah, I will tease bad you. Nemo la ya tease bad mu yeah. Yeah. I saw you car wash and bar. Why I saw you car wash and bar? Yeah, we even going. Eh. So yeah, mo la ya ya all those bar ni ya ri we na bar no rugbo eko ni we go not bar ni we ya. Those power joint ni. Okay. No wahala, we need a serious man, be. Man no ti gba we we. We gba mo pu a eh. No wahala. I will get in touch with you, okay? You save me number one. Joy happy. So that you are calling with now now real life, okay? Who's the you are calling with now real life? Okay. No wahala. All right, now take care, ciao. Yes, so my people, we're going to drop the curtain here till tomorrow. Tomorrow we'll continue from there. Why not forget to the real fact of everything, all the secrets of a Faith and Kate. I'll play the audio. Audio we are good, original one. I'll diagnose everything to you put here. Malako, malako, oge, iye to oge, malako not oge. But what I want to PCR. I worry, I go, I go on. I will diagnose everything. Everybody here go hope. But now turn by turn. So tomorrow we'll continue from here for Efe and Joy. Tomorrow I am going to disgwangwan Joy. Ogodano. A Joy is a side chick of Efe. Efe side chick when I know, when I'm sending their picture. I'm going to disgrace all of them. Can you hear Efe? You hear Efe? Now, good night. I beg, I beg, laugh. Una good night. All right, now, good night. I don't use laugh, kill you, Joe.